bak malam nyoe, nyoe kheueh nyang tinggai uroe kiamat keulak singoh mak lôn seukalian, abu lôn nyang beubahgia. Uroe kiamat singoh mata uroe sijeungkai teuk. Óh lheueh sijeungkai na reuôh manusia singoh ék takue, na reuôh manusia ék pusat, na reuôh manusia ék teuôt, na reuôh manusia singoh ék keunoe. Tapi nyang yö lôn singoh lam padang mahsyar nyan na lhée boh golongan manusia. Na manusia ijak ngon gaki, na manusia meu-eu, na manusia berjalan dengan muka mereka. Geutanyong lé para sahabat, "Wahai Rasulullah, kiban cara ilée manusia teungoh ijak deungon muka?" Maka Rasul neupeugah, "Allah bisa membuat mereka itu berjalan dengan kaki-kakinya, dan Allah bisa membuat mereka itu berjalan dengan muka-muka mereka." Man meunyoe tanyoe jak deungon muka boh idong u yup, ie reuôh itreun dari ateueh nyan lam boh idong laju. Maka deungon na kameuseudeukah uroe nyoe akan neubalah lé Allah uroe kiamat keulak. Soe nyang tem jok keramik teungoh-teungoh. خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. صدق الله العظيم. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bék ilée nan teupeue arti? Geuthat budi idong. Na informasi Teungku meujak u Laweueng neupeugah haba bahasa Inggréh geupeugah. Berarti han teupeue arti? Akan nyang peungeut droe malam nyoe. Syukur ngon pujoe, marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe, mantong neubi keuseumpatan geutanyoe hirup nafah di dalam suasana tasambot uroe lahé junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan. Dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Nah, jadi na geucipta lé Allah yaitu tujoh bahagi. Nyang keuphon adalah, toh Indomie nyoe. Pane Indomie lé phon. Ka teungeut nyoe. Nyang keuphon adalah indah. Nyang keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu bahagi. Indah untuk Gata peugah abang manyét udeh tu. Indah untuk na jaweueb ladôm sungai. Na jaweueb susu. Nyang beutôi peue? Indah untuk surga. Tunyok jaroe teuka galak-galak tamong surga. Nyang galak tamong lam neuraka? Hana. Di mandum peureulée tamong surga. Meunyoe geutanyoe tateumeung tamong lam surga Allah, nyan geutanyoe baru mendapatkan kemenangan yang sesungguhnya. Di donya uroe nyoe na balap Honda kadang meunang, gohlom sempurna meunang. Di donya na meutaroh meunang, gohlom sempurna pun meunang. Tapi tatkala geutanyoe ka lewat lam surga, nyan kheueh nyang kira meunang nyang sesungguhnya. Keempat mandum. Oleh nyan nyang keudua na Allah peujeuet, yaitu manis ataupun cantik, nyan geuberikan oleh Allah kepada bidadari. Na ureuëng chik lôn turi kiban lagak bidadari. Mak nan turi kiban cantik bidadari. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari. Aléh aneuk dara laweueng nyang pakai beudak produk Wardah. Atau jinoe na iboh ladôm beudak cepu. Na ladôm iboh jinoe beudak Mustika Ratu. Atau iboh putéh muka ka itam takue. Kok le ladôm iboh beudak My Baby, putéh muka ka itam aki. Meunyoe itam aki hana peue, jeuet tasôk stoking. Meunyoe itam takue, tajak u keudè tajak bloe sabon, bak deuh takue, hai, peue jeuet muka takue hana saban lagèe bendera merah putih. Maka iboh teunan cewek belang-belang. Maka walaupun tari geutanyoe donya nyoe, walau lam gampông nyoe tanyoe, kadang muka teuputéh ataupun meukilat lagèe bakwan baleue teucroh, atau kadang lagèe tupok u meukilat, walau lam gampông ihôi adék glowing, bèk lé na ka teupeue arti glowing peue? Glowing geusok, hai geusok, geusok. Tetapi kecantikan yang dimiliki oleh bidadari nyan han ék geutanyoe anti, mak adék lôn sekalian. Andaikan malam nyoe ié liur bidadari itetes lam donya nyoe, sungguh seumeubah wangi bèe malam nyoe harôh tawoe inoe bak halaman masjid nyoe. Tapi ci teuteh ié babah aneuk dara geutanyoe. Teungoh éh malam, breh ruak bantai. Ipeugah pulo wéh sabang lom. Ci neucom keuh peue bèe dah? Bèe bubur. Bèe peue? Peue bèe khép. Adak bèe khép ureueng agam teutap bantai nyan tapi. Kah. Oleh nyan na nyang geutanyoe bandum tateupeue nyang keulhèe na Allah peujeuet, yaitu cahaya. Cahaya untuk matahari nyang iteubiet idéh blah barat. Nyan meunyoe mata uroe mantong iteubiet blah barat, geutanyoe mantong geutueng ibadah keupada Allah. Tatkala meunyoe tabeudôh beungoh, taeu mata uroe idéh ka blah timu iteubiet, nyan hana guna lé geutanyoe beuribadah di ateueh peurmukaan donya nyoe. Oleh nyan nyang keupeuet na Allah peujeuet, yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Geulap neupeujeuet lé Allah, yaitu untuk malam. Nyan malam meumeri, nyan aneuk muda ho dum, na malam na uroe. Nyan meunyoe tanyoe geupeujeuet malam, nyan untuk istirahat, uroe untuk mita raseuki, kan? Jadi jinoe lôn kalon bak keudè dum hana meuri lé teuh uroe teuh malam. Ladôm kadang kacok keuseumpatan preh malam minggu sabe, jak tueng aneuk dara gob ngon Honda R25 toh, R Honda 25 kan? Meunoe Honda nyan. Iba aneuk tanyoe keudeh pui likot Honda deungon gaya-gaya cangguek pop likot. Roh keudeh-keudeh bak teumpat rekreasi, meunyoe tajak ngon awak na péng ka jeuet lah tanyong pui taboh. Meunyoe na péng meunan keunan. Oi, peusan gurah hayu-hayu, ma meunyoe tajak ngon agam hana péng pui taboh. Hai jus, jus pu, justru hana péng wéh putih mantong. Nyang model-model meunyoe hana péng. Maka beumeuri geutanyoe na uroe na malam. Óh lheueh nyan na Allah peujeuet lom, yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Nyan hana payah boh pulsa nyan. Nyan free. Maka uroe kiamat keulak singoh geutanyoe barô geutanyoe ho taba nafah nyan. Lewat moto sabe, pai peugah seupal lom nyan. Ka, tapi kontrol keunoe hana po, bèk glin ngon moto lewat. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet bandum. Ladôm gampông di takheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geucuki ék idông keudroe ladôm. Gampông nyoe hana nyoe. Ngop-ngop ureueng kheun até takheun nan Nabi Muhammad, meugeureutok panggong nyoe. Beuneuteupeu bahwa lam syeuruga singoh na boh kayèe geupeujeuet lé Allah deungon nama boh Khaulab. Peue boh rab? Kon boh Saulab. Boh Khaulab beugöt-beugöt deungoe walau teungoh lewat moto. Meunyoe kira-kira ék geupeunyueng, ka meusumpai, buka bacut jilbab. Ataupun ladôm ureueng jinoe le that-that ék kiyue ka meujampu ngon ék peunyueng dum. Maka ci buka ilèe bèk salah. Peue boh nyoe? Ah, bèk peugah-peugah teuk boh Songlap Teungku Saiful Mulyadi, geujak idéh dari Aceh Utara, troh keunoe u Laweueng, jak peugah boh Songlap lam syeuruga. Jadi beugöt deungoe boh Khaulab. Boh Khaulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubit daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh Khaulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh Khaulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Persis lagèe ureueng gampông geutanyoe, até takheun nan Nabi Muhammad, ngop-ngop ureueng kheun tanyoe. Lheueh nyan lôn tuan muliakan, yaitu kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Lôn kalon Teungku Imum droeneuh gagah keudéh lagèe bak filem Bari Prima Afet Bangun. Ladôm Teungku Imum tajak lam gampông, dua langkah ukeue lhèe u likot. Teukeudi na peumasalahan rumoh tangga troh inan, "Teungku Imum, Teungku Imum!" Peue kheun Teungku Imum tuha? Peue dah, troh dah, nyoe. Ilôn na masalah ureueng lagak Teungku Imum. Teungku Imum tuha bacut. Bang kau yuk ni. Maka cocok Teungku Imum lagèe nyoe. Dan lôn deungoe sampai troh u Aceh Utara, nyoe merupakan Teungku Imum termameh dan termuda. He, he, lôn geutakat lé peurumoh Teungku Imum teupeu droe nanti. Ladôm bèk Teungku Imum maté teungoh buleuen Ramadhan geudong imum nibak tuha. Ibu gagah Teungku Imum, meusti aneuk muda Teungku Imum muda-muda, idong imum traweh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dek boh iti deungon cocro boh manok. Breh deungon ka geupapu geusangsu sungguh madawo nyan. Breh jidong aja bagah ji BBH rong soi luwa. Roh geude meugeujeuet keu ureueng jumpa inong. Hah? Paje-paje ka BBH luwa. Hah? Itu di balkon pun itu. Keun hai mode baru. Kena jinoe jilbab ma, cuk-cuk karat tu, tu. Karena pun tergiur. Mamanya Teungku Imum idéh keu bak geudai imum. Bismillahirrahmanirrahim. Ureueng likot payah meucukée-cukée. Ageupap ku sang jadeh lheueh traweh nyoe poh 11. Geutanyoe geuluk sikée teue tamah nyoe. Man meunyoe geudeungoe Teungku Imum tuha paki keu bak geupike-pike keu gobnyan meukerat gobnyan tu. Allahu Akbar. Wajah, wajahmu meukerat. Nyan teuka meukerat wajahmu, soe tanggong jaweueb tengok. Maka adak ka tuha, ba tuha keudéh. Adak meu'èk, meu'èk, meuseubrap that meu'èk, tapeudék ju idéh. Tip likot. Watèe Teungku Imum keupui pike-pike geutanyoe ya. Maka adak tuha, adak muda, tetapi tanyoe bèk takheun keu gob. Tapi troh lôn keunoe bak malam nyoe sangat berbahagia karena lôn kalon Teungku Imum droeneuh han lawan gertak. Keunan ladôm masalah rumoh tangga ka troh bak Teungku Imum keunan. Nyan ka jeuet cit meunyoe ureueng-ureueng nyang jak meusu troh keunan na masalah ngon lakoe, tathok pintoe meusu. Model tok-tok ka jeuet lah, main tok-tok pintoe. Nyang kli teuh main klik bak jalan deungon masalah keunan. Plueng idéh bak jalan ka klik. Pas Teungku Imum peurumoh geuh maju. Abu, peue lé su luwa, sang hantu genderuwo ka trok. Ka éh johai kon nyan, nyan hantu vaksin 19. Ah, meunan lé gaya peurumoh gob. Nyan teukeudi na jantongan peurumoh Imum paki. Nyan teuk gobnyan paki bak buka pintoe, meuteupike hantu ka reubah paki, na jantongan. Maka, meunyoe jak bak rumoh Teungku Imum, bèk klik-klik di bak jalan. Tapike su hantu. Troh keunan rumoh buka tu. Meunan pintoe klik. Teungku Imum, bak buka pintoe. Pu, bèk siat klik ilmu Teungku Imum. Nyan meunyoe Teungku Imum nan kadang-kadang katai bacut nyan kira laju ngaleh nurok baru geulubub-lubub lubub dua. Nyan maka cukup hebat gampông nyoe. Mudah-mudahan meunyoe Teungku Imum lagèe nyan, lôn yakin that-that pemuda daerah nyoe juga sangat luar biasa. Siat teuk tabi keu awaknyan, yaitu penghormatan. Oleh nyan nyang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan, nyang ék mewakili Geuchik bunoe pih lôn kalon luar biasa geupeugah haba, kupike gobnyan pendakwah teungoh latoh ék bunoe. Takon-kon droe sama Melayu. Meunyoe lagèe bunoe geupeugah haba, kupun dak tueng lôn dari Aceh Utara tu. Ulôn tuan muliakan juga kepada Teungku Mukim dan juga kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan kepada Bapak Kapolsek lôn kalon bunoe na nyang bajèe loreng ho ka. Ha, luar biasa. Jareueng na teuntra-teuntra nyang lagèe nyoe bak dakwah maulud jak duek. Mudah-mudahan Bapak Danramil beugeubri sehat lé Allah. Peuleueh nyan teuma kepada Teungku dan sahabat ulôn tuan, saudara seperti lôn saweue keunoe, dak saweue gampông keunoe, saudara lôn teumpat Teungku Adi. Maka nyoe lah lôn saweue gampông keunoe, maka malam nyoe teukeudi lôn dhôt droeneuh neupeuidin beuh. Karena ureueng woe gampông kan biasa. Maka bèk neuwoe-woe ilèe, meunyoe neuwoe ilèe teutab jai bak syuting malam nyoe hai. Sabab lôn deungoe gampông nyoe ipeugah ureueng beuet luar biasa hebat ipeugah. Dan dari informasi daripada gampông daerah nyoe nyang paleng jeuet beuet adalah gampông geutanyoe nyoe, nyoe meunan. Dan geupeugah ladôm meunyoe na dakwah, gobnyan hana geuwoe ilèe sampai geupeugah awai geuwoe teungku beureugadah ureueng nyoe meunan. Ha. Lhôh sigoe-goe keudeh, nyang woe-woe tunyok dah. Ah, cara Abu Lahab, ah, tunyok. Nyan yakin sidroe hana woe Melayu. Nyan neujaga bandum abu nyang beudôh-beudôh malam nyoe, siat teuk neutunyok jaroe laju. Meunyoe nan beurati gobnyan Baiti, neutamah ju Baiti Lahab. Nyan beudôh ma hai woe Melayu. Nyan ka teukewa cukée ngon. Jak tawoe sigoe, ma 10 laju. Nyan soe taboh na? Ilong toh boh keudroe, surat-surat keudroe laju. Dan nyang ulôn tuan muliakan yaitu kepada pemuda-pemuda. Lôn kalon panggong malam nyoe ata tagrôp-grôp cukôp kong ibeugöt. Dari bunoe seupôt ka ikek, dari idéh lôn kalon ikek lé bèk singap, bèk singét teungku bèk rhot u yup. Dan lôn kalon na nyoe lom pemuda bandum inoe antusias na acara yaitu santunan yatim luar biasa. Dan mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumirah jeulamé lé babatuan nyang mata duitan. Ka surak aneuk, ka surak tameuhai jeulamé ka. Nyan mak neukalon nyang aneuk muda nyang kira-kira na jak beuet tiga minggu tiga keunan jiteujoh. Lé-lé manyam iteungoh kan jeuet. Peue susah teuma kan jinoe keu kana péng gampông. Masalah soe kama teuh tanggui teungku keuchik teungku imum. Hai khem tu. Tapi neukalon aneuk muda tok. Neukalon aneuk muda nyang sigoe minggu sigoe na lah bak pengajian. Bèk aneuk muda ladôm teungoh geutanyoe lalo-lalo bak jak beuet, iji lalo main chip keudroe. Nan turi chip daerah nyoe. Lôn peugah bacut nyoe buleuen nyoe, bèk enteuk nyoe kan. Nyoe jeulamé ka meuhai tu nyoe. Meuseu na kadang aneuk muda hana keureuja galak aneuk droe bak ijak meuhan. Hai mak, ugalak aneuk droe, padum lé jeulamé aneuk droe? Oh, tujoh manyam. 17 weh. Hah? 17 ék tujoh tapi. Nyang hai teulangke lé. Ke, ke, keunoe lé, ke, ke, ke. Hai teulangke, tingkat kan ke, ke, keunoe lé, ke, ke. Bèk lé jika peugah lé jih kujok aneuk lôn tujoh manyam 17 lakèe. Bèk lé, peue péng lé jih. Peugah teulangke, halah nyan ka péng chip. Teulangke lé dah geuteupeue putra chip. Geupike lé teulangke chip nyan C calon, H harapan, I lamar, P penganten. Ipike lé teulangke chip nyan calon harapan ilamar penganten. Ka geubeureh geupike lé pak teulangke geuba kupi-kupi tanyoe. Nyan arti chip? Pane nyan arti chip? Arti chip nyan, chip nyan uroe nyoe ka geupeuhareuem lé para ulama. Ho aneuk muda dum. Bèk tapeusalah aneuk muda, meu ureueng tuha na main chip leubeh nyoe. Bak jalan uroe nyoe ka keu lé meuratéb laloe bak jalan. Jackpot Super Win, jackpot Super Win, jackpot Super Win. Nyan bak ja, soe jadi dak droe kuhareuek gob. Nyoe pasti na dukon lam gampông nyoe. Nyoe ka itéh leumeh hana peuduek lé bah. Nyoe pasti bayeue lé péng chip nyoe meuleuh. Jijeuet tapeugah dukon chip bacut péng chip. Chip nyan ka geupeuhareuem lé para ulama. MPU geusahkan chip nyan hareuem, saboh B ibloe 70 ribèe. Nyan chip nyan. Na saboh B 70 ribèe. Meunyoe teukeudi sigoe-goe item roh dari 70 ribèe, meujibi itu teungoh malam, preng, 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 bang, roh poh 3 malam. Ibayeue 700 B bayeue. Yak gantoe lah 700 B nyan tinggai peubloe, saboh B 50 ribèe, aju jroh aju. Nyang keu nyan jeuet keu jeulamé nyang lakèe bunoe keunan. Tujoh manyam tapeutaba, 17 jiék tanyong peue péng. Bèk enteuk neupike chip nyan lagèe nyoe calon harapan ilamar penganten preh tanyoe kon. Tapi chip nyan adalah C calon, H hidup, I dalam, P penjara. Chip calon hidup di dalam penjara. Baru malam pertama nyoe ka idrop lé polisi, ka lam kerengkeng pihak jih keudeh. Na lôn tegur lé nyoe aneuk muda, gadoh laloe kah ngon chip. Alah Teungku, ilôn bak chip nyan hana kupike laén Teungku. Putra chip? Hai kupike bak geukhem kakek. Hai surak, hai surak tu. Bukon bak jihad. Meunyoe alasan masalah khem kakek, ikah keunan kakek bisi rumoh. Kakek droe keuh, piak bloe jeureupok mantong sineuk, kupi 5 ribèe. Ka bloe bakong asoe 100 ribèe culok lam geuseueng. Ka bloe tigoh mantong 5 ribèe, 20 ribèe modal. Ka puwoe rumoh nyan 20 ribèe modal, sampoe seupôt geutem khem kakek geutanyoe. That yo teuka uroe nyoe. Judi meunyoe geutanyoe meunang, geutanyoe geutagihan teuk, talo, peunasaran, maka han putôh-putôh bah judi. Meunyoe Roma kheun judi menghancurkan keimanan. Itu Roma. Awak gampông Lui Sawang tinggai. Tapi minah Jakarta kan bukan meji. Uroe nyoe cukup sayang aneuk muda uroe nyoe tan keureuja laloe dubak keudè laloe ngon chip, maka lôn tanyong sigoe teuk bunoe meunyoe biet neutanyong meunyan péng chip, bèk neutem. Nan deungoe mandum, meunyoe jadèh neutem ngon linto meu'en chip, icok péng nyan, ipuwoe keu aneuk tanyoe, ipajoh lé aneuk tanyoe, ipajoh lé linto, singoh meuhamil teuk aneuk tanyoe, nyang keu nyan lahé singoh, meunyoe lahé, nyang keuh nyan aneuk B. Man peue arti B, ci neuboh sa arti B, peue arti B, B peue? Bangai, beudalom. Itakengon malam baroe kan, di tangsit. Bangai, geusok ureueng inong, bieng lom. Berarti hana geuteupeue ureueng nyan. Bieng geukheun. B, bangai aneuk singoh. B, bakoh. Beudalom dah. Beudalom dah. Ah, bodoh, ha. Berarti bangai boh lam Indonesia bodoh. Beudalom laén, mangat peugah haba gampông nyoe. Ah, bangai, bodoh dah mah. Bèk lé, nabrak mantok tu, bodoh. Ah, bèk lé, bangai, bodoh sama tu bèk. Nyang keu nyan hadap pugoe ureueng. Bèk lé, timbang ureueng droe inggik-inggik dia tanyong. Ah, B peue B sama tu? Apui! Nyan ni kupreh-preh ada anak Nyang keu jih peureulée singoh geutanyoe peugöt meuseujid itam. Geutanyoe teungoh-teungoh takeureuja tapeugöt meulasah itam. Kareuna nyan kon lé keuturonan manusia, tapi nyan adalah ka jeuet keu keuturonan bui, jeumpok aneuk bui nyan, nyan cucoe neusekat kekek seuketeu. Lét ma geudum. Ka beutôi kan? Meunyoe ka lôn peugah, hana lôn peugah uroe nyoe, ulama ka tuha-tuha, até keuneuk peugah. Game shift domino, seuketeu, geumeusubut, ideungoe lé awak nyoe. Oh, Abu gét nyoe, peugah lom. Ma meunyoe ka ma buda-buda peugah, soe keuneuk peugah uroe nyoe? Maka Nabi seunang geuh uroe nyoe teungoh taperingati uroe lahé Nabi, na teungku-teungku dakwah. Geuyue peubleut dum mata-mata ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang ka até ka maté. Teuh até maté, uroe nyoe mak dakwah Yahudi hana idong lé lôn dakwah uroe nyoe. Lôn peugah bacut. Dakwah Yahudi uroe nyoe ka lagée lôn dong uroe nyoe. Memang nyoe masa Rasulullah jameun. Geudakwah Nabi geutanyoe jameun. Cukup hebat sampai troh peulosok. Tapi dakwah Yahudi uroe nyoe saban cit u peulosok. Tapi dakwah Yahudi hana saban lagée lôn dakwah malam nyoe. Tapi dakwah Yahudi uroe nyoe nyang peurtama rot segi televisi, nyan dakwah Yahudi. Hai bék ilée turi televisi. Uroe nyoe bak televisi cukup le carông ureuëng meucinta bak TV. Carông meurampok bank uroe nyoe bak TV. Na neueu? Neueu jinoe hai? Hai patéh lé lah aneuk miet adik-adik kapai keunoe. Seulama na TV hai patéh lé adik kapai deungoe. Jameun geutanyoe teuh beuet lewat kapai nyang bahai. Kapai! Tapi adik saboh! Nyan geutanyoe jameun. Aneuk jinoe na retak-retak nyoe jak hôi kapai lewat. Ilôn sigohlom na TV jameun lôn teungoh main bola, teungoh keuneuk pulok, payah dong lagée dong Ronaldo meunoe dong. Lewat kapai. Kapai! Tapi adik saboh beuh, oh, dua boh beuh. Nyang kembar beuh. Wolah rumoh hidroe ku, kukalon mak ka teuih. Meusu aneuk miet sampéng, kuah, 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 aneuk miet. Kuplueng bagah, "Mak, mak, mak! Peue jih ka reubah nyoe, mak? Wah, peue jih ka na adék nyoe sampéng, mak?" Nyang keuhak nyoe hék that-that, mak, jak sambot adék itiek lé kapai. Jadi mak, peue jih reubah, peue karena lôn teulat that lôn hôi mak nyoe? Nyoe teulat that ka hôi kah bunoe. Maka papa ku sakét ka reubah ka ju. Peugah meunan teuh rumoh ka hôi bak di meundop pun meujeulang geuleumu. Patéh lahé droe kunyang adék itiek lé kapai. Aneuk jinoe patéh adék itiek kapai, patéh. Pane lé patéh aneuk jinoe. Kali kalon bak filem pernikahan dini. Kali kalon bak filem Ikatan Cinta. Yes, hai, sama filem Ikatan Cinta. Arya Saloka. Ka jeuet lôn tanyong lé tiga beuh. Soe nan rhah peurumoh Nabi nyang phon? Pane ka tijih rumoh Nabi nyang phon? Soe peurunoe ureueng? Buka panah payah-payah jih aneuk lé. Aneuk keunoe? Hai, soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Pinah miet malée daya soe? Pane ka tijih rumoh Nabi nyang phon? Soe peugah? Ah, carông ka. Kiban tingkat teuk? Kiban tingkat teuk, kiban? Peue cit teungku nyan? Keudeh WC lam ka dua. Nyang beuhe aneuk miet uroe teuk, jeuet boh beusi jih nyan. Masa droe ditentang, peue cit teungku nyan? Ka lôn jaweueb. Kiban lôn teungku? Teutap jinoe. Siap, langsong tapeugah tanyoe. Maka tapeudong lé ureueng ngon tanyoe. Nyak geutén boh seudeukah tadi. Ka. Nan peurumoh Nabi nyang phon adalah Siti Hawa. Ya kan? Hai, bèk lé, soe lé peurumoh Nabi phon soe? Mampu cit ka Adam? Mam peurumoh Nabi Adam soe, mak? Boleh, Nabi Adam, Nabi, ka? Peurumoh keu soe? Hai kah peurumoh Nabi Adam soe? Peurumoh Sulaiman droe keu soe? Hai, jujur lé. Lôn ulang sigoe teuk beuh. Ilée. Até bék sampai ibalot. Geutanyoe uroe nyoe meunoe, geutanyoe pikiran los lé nyoe. Bék ibalot, keumeunang ilée. Meuseu kutanyong lé lôn, "Hai, soe nan ilée peurumoh Nabi Muhammad nyang phon?" Keunoe. Barô neujaweueb yaitu Khadijah. Tapi bunoe kiban kutanyong, soe nan peurumoh Nabi phon? Man Nabi phon soe ilée? Adam. Nan peurumoh soe? Mak geupeusim doa ngon lôn. Tiep jih lé. Berarti pike lé parabola mandum beuteuhah, apa beuteuhah lé mandum. Nyoe sang teungoh seuga-seuga ureuëng langsung tapeugah masalah seudeukah jih bilée beuh. Bilée teulanjut tanyoe. Boleh, boleh beuh. Boleh beucuti bak tema nyoe. Ka. Jadi pat beda aneuk miet jameun ngon jinoe. Aneuk miet jameun ipatéh. Teukeudi kadang na buleuen peungeuh aneuk miet awai kan? Nyan ka miet cang ceubiet aneuk miet awai. Cukôp poloh aneuk miet awai. Até ka buleuen peungeuh na. Cang keuceubiet keumilu keumilit tampôk mé seuleuh bunyoe pet. Ha, neupet hai. Ka aneuk miet awai. Jak dua bintéh aneuk miet awai na. Aneuk miet awai. Poloh aneuk miet awai meunoe, ha? Ka pet, ka pet jih. Ija keudeh mipet lé jih. Dek. Sa. Wah. Lhèe. Na sidroe nyang limong, nyang limong meuhana mo diplueng jih. Ka paleu, ka paleu. Kaya hana mo meusom lé ka peunoh ureueng. Ikheun tu, "Hoi, nyan bèk ka bleuet-bleuet boh. Meunyoe ka bleuet, jeuet keu mata uleue boh." Meutamah ceulipéh meunan peupaleng jeuet mata uleue ke. Ma! Na! Jok! Até ka troh tujoh na aneuk miet, ka lheueh tuho plueng sideh nyoe. Até meulewat teuseura ureueng, ureueng inong. Geukheun, "Hai, peue lé kah nyang ka peugah-peugah aku?" Pane kai gang tuho plueng lé nyoe mé jeuet. Jadi, apa nyang masalah lewat nyoe? Hai tuho plueng. Ka plueng keunoe, keunoe lé jatuh keunoe. Iduek aneuk miet nyan lé jakrong meunan iduek, iduek keureuh teungoh that aneuk miet jameun. Aneuk miet jinoe neuteujeuet. Teungoh main-main jang jubui. Hai tuho meusom lé. Kopung, kopung, keunoe kalon lé jakrong lom. Aneuk miet jinoe pha minuek. Lheueh inuek. Ha. Ada barang beda. Oke, jinoe. Meunyoe lôn lam rinong. Ha, peue nyang ka jago nyoe? Aneuk miet jih? Na beda aneuk miet jinoe ngon jameun. Aneuk miet jinoe meumaoh, tapeugah bèk kajak keunan, oi. Na maoh. Buah, maoh, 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 maoh. Maoh, bila keu maoh geutanyoe, tabayang maoh jameun raya boh sapai mata dibeli lom. Aneuk miet jinoe maoh bila keu maoh. Maka teungku-teungku sigohlom troh maoh keunoe jin deungoe keu bacut. Nyoe siateuk na panitia masjid jak lakée seudeukah, engkah. Nyoe ci kalon-kalon, nyoe lôn troh dari ideh bunoe. Lôn pike kon, gampông nyoe bunoe kon dakwah, pameran. Ubé nyang lôn dakwah, lôn kalon paleng beda ureueng meukat gampông nyoe. Gampông laén ladôm cuma meukat kacang, jagong, es krim. Tapi gampông nyoe, rubak bajée-bajée daster na kala nyoe. Na bereh. Ilôn kupike kon dakwah malam pasar malam. Kujinguk lom geupap meunyoe keunan boh pép-pép lagée lôn tahu lom nyoe. Tak tahu ulang tahun boh pép-pép nyoe, tapi gét ladée gét peugah boh pép-pép lagée nyoe ulang tahun aneuk geuh nyoe. Tapi ladôm salah gunakan roh até ulang tahun aneuk, beuôk salah teumpat bak nyoe bak teuk lilin lagée salah nyan kon tradisi geutanyoe seperti jeuet. Nan deungoe. Nyang hanjeuet toh. Até teuk lilin keunan ya. Bak pruh, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Keunan. Nyan paling bahaya, tamah di sampéng, bèk nyan aku na kiban cit. Happy birthday to you. Lahé aneuk teungoh meuhi di tuyul. Jeuet tapeugah tanyan kiban cit taeu teungku meudua droe taeu baca, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Jok aju boh pép-pép 10 boh. Nyoe meunan jeuet. Bèk ulang thôn uroe nyoe, troh keudeh-keudeh peusan kueh, peue kheun nyan black poro. Peue kheun saboh teuk? Peue kheun, peue saboh teuk? Keurawi, peue kheun kueh nyan na? Nyang meugeutah nyan itam, bukan yun? Brownies, brownies. Kadang-kadang hana abéh lheueh koh tiyueb lilin nyan, cok kuéh-kuéh meugom teuk bak ngon bhom igom muka. Bayeue jih ka lagée monster. Keupeue ka gom keunoe? Icok meunoe jih meucut deungon bhom ka beureutoh lé boh meunoe jih ulée. Tapike sika troh berarti alien. Nyan han jeuet, tapi meunyoe na ayam penyet, ayam geprek, ya eu teungku dua droe, yue meudoa bak rumoh, nyan jeuet ulang tahun. Lôn ulang sigoe teuk, nyan jeuet ulang tahun, tapi bék neupakek-pakek tradisi awak ha, carông. Nyoe masalah seudeukah, beudôh-beudôh nyoe ladôm ureuëng até ka meuseudeukah nyan ka pura-pura, uyong, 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 sagoe jih ju. Hana bayang na panitia, tulông siat yak dong keudeh laju, sabab ladôm ureuëng na meunyoe bak bagian seudeukah, bagian kalon 'oh ribée lhée goe meudoa teudeh baru lewat. Usang pah nyoe. Meugeutiek teu 'oh ribée lhée goe meudoa. Cok lé panitia meuseujid, abéh patre bak tuka-tuka péng beukah banyan dum. Teupeugah lé meuseujid tanyoe. Ka, satu, dua, tiga, panitia ya untuk mita sumbangan untuk tabangun masjid geutanyoe, bék tapreh daripada pemerintah. Bak malam nyoe, nyoe kheueh nyang tinggai uroe kiamat kelak singoh mak lôn sekalian, abu lôn nyang berbahagia. Uroe kiamat singoh mata uroe sijeungkai teuk. Óh lheueh sijeungkai na reuôh manusia singoh ék takue, na reuôh manusia ék pusat, na reuôh manusia ék teuôt, na reuôh manusia singoh ék keunoe. Tapi nyang yö lôn singoh lam padang mahsyar nyan na lhée boh golongan manusia. Na manusia ijak ngon aki, na manusia meu-eu, na manusia berjalan dengan muka mereka. Geutanyong lé para sahabat, "Wahai Rasulullah, kiban cara ilée manusia singoh ijak dengan muka?" Maka Rasul neupeugah, "Allah bisa membuat mereka itu berjalan dengan kaki-kakinya, dan Allah bisa membuat mereka itu berjalan dengan muka-muka mereka." Man meunyoe tanyoe jak dengan muka boh idong u yup, ie reuôh itreun dari ateueh nyan lam boh idong laju. Maka deungon na kameuseudeukah uroe nyoe akan neubalah lé Allah uroe kiamat kelak. Soe nyang tem jok keramik teungoh-teungoh seuuem lam padang mahsyar, ka troh lé keramik. Teungoh-teungoh seuuem lam padang mahsyar, na tajok tiplek dua krek, ka dirui. Ladôm na geujok kadang pipa ie, meugeumat geupos di blah di. Cuma bék preh masalah pipa ie. Pahala nyan geusingoh geugantoe keupada geutanyoe. Ho lé panitia ka? Panitia ya treun bagah laju seudeukah, meunyoe hana ka treun eunteuk abéh geubloe jagong, kacang dan lain sebagainya. Keu aneuk bunoe kujok péng 10 ribée kuteupeue inoe kon dakwah mantong, tapi na pameran. Entah alasan ureuëng nyoe pane teungku teulat that neujak treun jak jinoe bagah laju. Nyang hana geutem jok neudong inan nyoe kutunyok ureuëng nyan keu nyan ureuëng kriet. Budok culok. Nyoe bék peugah-peugah ureuëng Pidie kriet, malam baroesa kamoe dakwah Pidie, bak tabuka seudeukah ka troh 4 juta. Bék peugah-peugah ureuëng Pidie kriet. Treun bagah siat teuk akan tapeuman seudeu. Ya Allah, yue neugeutiek, subhanallah. Ya Allah, hana goe kriet di gampông nyoe. Hai, cara meuseudeukah na dua boh beuh. Kupeurunoe bacut. Hai, kupeurunoe. Ci peuteunak aneuk miet peugah. Ka. Bak watée phon Allah geupeujeuet donya nyoe, donya nyoe han timang singét keunoe, singét keudeh, sehingga geupeuduek teuk di ateueh peurmukaan donya nyoe adalah kon geulungku hai. Gunong. Hai jeuet nyoe tapinah that kiban. Ubit oh na peue boh, binéh dah ubit keudroe boh. Ka beureh. Ka. Óh lheueh geupeujeuet gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, maka teutablah donya, maka gunong nyoe adalah labang mak, cukôp sayang uroe nyoe takadan lagée Bukét Rata Lhokseumawe, nan-nan uroe nyoe lagée nan Bukét Rata. Ubé nyang na gunong-gunong uroe nyoe ka abéh jikrok dan ka saré. Cukôp yo lôn mak, meunyoe labang donya manusia ka abéh jibeuet, nyoe meunyoe gumpa di bumoe Aceh nyoe, hana kong lé bumoe nyoe mak. Pulong-pulong garai peudong, yaitu jalan tol, ubé nyang na gunong-gunong ineuk krok lom, maka gunong meurupakan labang dunia. Tapi uroe nyoe mak ka abéh ikrok dum. Bak watée nyan geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada gunong?" Nyan, rupanya gunong mak. Meunyoe abu hana kuduek gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, meunyoe taéh malam nyoe inoe i laweueng nyoe, bak tabeudôh ka keudeh grong-grong. Meupat mandum, meuseu hana gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, taéh rumoh tinoe bak tabeudôh beungoh ka keudeh kota Sigli. Sabe-sabe meutuka silop dan nyata beungoh. Sehingga geupeuduek teuk gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, teutaplah lagée nyoe uroe nyoe, maka gunong meurupakan lambang dunia. Maka para malaikat neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada gunong?" Maka Allah neujaweueb, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada gunong, itulah beusoe." Ha, ni nyang krok-krok gunong kon beusoe kan? Kan tong deungoe tong dikrok gunong ni? Ha, oleh nyan geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada beusoe?" Maka Allah neujaweueb, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada beusoe, itulah apui." Nyang geupeupandé daerah lôn, até keuneuk koh beusoe nyan kon ngon geugajoe koh, tapi ngon apui. Maka bak watée nyan geutanyong lom lé Allah, ya Allah, geutanyong lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada apui?" Maka neujaweueb lé Allah, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada apui, itulah ie." Maka até tutong-tutong rumoh neukalon, jiplueng mantong ubé nan raya nyang cuwi-cuwi, bék neupiké keureupuk jengek dalam kon. Nyan ie dalam. Geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada apui?" Maka neujaweueblah nyoe, yaitu angén. Maka, nyan angén, nyan angén. Pane angén teungeut neuh? Makhluk ciptaan Allah nyang leubeh dahsyat daripada ie, daripada apui adalah ie. Nyang leubeh dahsyat daripada ie adalah angén barat siaga bakat u barat, angén timu bakat u timu. Maka geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada angén?" Maka neujaweueb lé Allah, "Na makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada angén, daripada ie, daripada apui, daripada beusoe, daripada gunong. Itulah anak keuturonan Nabi Adam nyang imeuseudeukah deungon jaroe uneuen nyang han teupeue lé jaroe wie." Rupanya nyan. Maka siat teuk até troh céléng-céléng lagée nyoe karton, nyan rot jilbab laju keunoe sineuk plap, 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 plap keunan si manyam. Cuman bék cit eunteuk lheueh teubiet bak dakwah nyoe cukée ngon até woe. Hai, hai, na takalon na nyoe lam karton nyan meubli-bli, ata geutanyoe si manyam. Nyan hana lé. Maka geutanyoe bék teupeue keudeh tiek aju ataupun teungoh napah that-that geutanyoe nyoe beurinfak keupada rumoh Allah. Bék ladôm ureuëng ka bée tanoh, mantong bloe tanoh lom. Ulang lé gata. Ureuëng ladôm kok kaya-kaya ka tuha ka bée tanoh, mantong bloe tanoh lom. Keupeue tanoh lom ka tuha? Cit lam tanoh singoh éh. Maka na harta tinggai dua, neujok teuk, yaitu bak lagée nyoe, neuwakaf, insya Allah uroe kiamat kelak nyan kheueh nyang akan tulông geutanyoe. Bék gadôh pokok, óh lheueh nyan dakwah Yahudi lom. Bahaya jinoe ka ipeugah, meunyoe peureulée bayi tumboh optimal, iyue peuduek handset peundengaran bayi nyoe nyang bahaya. Ci deungoe mak, abu. Abu, ban-ban nyoe bahaya that ka ipeugah, meunyoe peureulée aneuëk teuh teungoh hamil beutumboh optimal, aneuëk beucarông, nyoe iyue bloe handset, iyue peuduek inoe bak pruet. Nyak singoh bayi nyan até lahé peugah carông tumboh optimal. Na troh gampông nyoe kah? Bék neucok. Nyoe ka jeuet cit meunyoe teungoh beuet, ka jeuet meunyoe teungoh beuet, meunyoe teungoh beuet. Bak tapeuduek handset keu ibu hamil, faham, tapeuduek su beuet ka jeuet. Tapi takot-takot lewat lagu bangai paki lagée nyoe meuseubab peuduek lé mak. Bah, meuteungeut teuma teungoh lewat beuet. Meukheun lagu lagée nyoe. Ada syaitan, ada syaitan. Aneuk miet lam pruet, ha? Ada syaitan di hatimu, syaitan belang, mata keranjang, tukang godain, eh, anak orang, emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Nyoe lahé jih singoh u donya meudum bak lagu ipeugah kantong kosong ngaku maso. Lahé jih u donya singoh jak ngon Honda Vixion bak cewek, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Ma meunyoe lingke lagu-lagu blah di laôt, yo dalam. Berdul jigol si gusrahi. Dipike lé aneuk miet, ha? Soe ka meuhi lom nyoe? Lari dol si gusrihi. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar kirgai kurap baha. Ho, ho, kurap baha. Ho, ho. Lé aneuk ka meukurap barueng. Hai bèk lé, tahèk ku lagu India. Na lé seudeukah, na peunoh seudeukah, ya? Meunyoe na ulang lé gata. Meunyoe ni atu Shah Rukh Khan keunoe 18 miliar pih hana pai. Maka toh lé lôn ada reulah-reulah bacut ka hana peue. Ngon ureueng dia tu, kuduek lé dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ka abéh. Ka abéh. Hai, bèk neuwoe lé boh, tabaca seudeukah that. Ka. Kon mandum. Jadi mak hana peureulèe bloe handset nyan, maka lôn keuneuk peugah bak ureueng droeneuh, meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk beulincah, beugarang, beulagak mandum beutari, maka hana peureulèe bloe handset dipeugah nyoe nyan. Maka deungon geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, taingat kheueh keu Nabi, nyan Nabi Muhammad na geupeutreun lé Allah, yaitu nyan mantong mak neutuléh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa' wa rahmatul lil mu'minin, kata Allah. Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu, neu mak bukti rahmat Al-Qur'an. Teungoh hamil hana peureulèe bloe handset nyan neu. Meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk teubeutari, peue surat beuseuring tabaca? Ah, surat Yusuf. Ladôm nyoe surat Al-Fatihah. Rat nyoe surat Yusuf. Na laén surat-surat Luqman lam kawan nyan? Ah, meuri lam gampông nyoe le tari ureueng. Maka bèk gara-gara deungoe dakwah malam nyoe siat teuk, kaya woe u rumoh. Goma, peue neuk? That na teuma, ah? Até jameun meungandong keu lôn sang meusigoe santan neubaca surat Yusuf, ah? Aneuk kalon kulét lôn ka lagèe pungo ganat itam. Oh, ka lagèe boh gadong lôn. Kon hai neuk hai, até proses nyan maté lampu. Tabuat teuk lagèe keu maté sikit di nyoe. Pameuhèh-hèh meunan. Maka geutanyoe hana peureulèe peungeuh aneuk, maka lôn peugah, itulah diturunkan Al-Quran jadi rahmat. Beusayang keu Nabi Muhammad nyoe. Hai, bèk neupike peue nyan, meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, meu ureueng droeneuh nyoe nyan hana jak mak-mak beupèk-pèk lagèe nyan. Masa jahiliyah jameun ikalon lahé ureueng inong, wapèh bintéh laju. Reuneng ureueng inong, reuneng. Tapi deungon lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ureueng droeneuh tinggi deurajat neu, dumpat-dumpat ureueng droeneuh. Bak-bak WC gamba ureueng droeneuh. Bak-bak somai gamba ureueng droeneuh. Bak-bak becak gamba ureueng droeneuh. Adik kamoe hana, bak-bak moto koh padé teungoh deuh nan. Maka hayeue ureueng inong, maka uroe nyoe ureueng inong bèk boh-boh droe lé, maka lagèe bunoe Nabi geuhadir bak gampông geutanyoe bunoe. Karena kan Nabi Muhammad ka geukheun lé ureueng, meunoe, ha? Ka ruwah Nabi ka hana, berarti ila hadratin mandum. Maka bunoe khauri keu Nabi dum nyang ka khauri, manok potong jitunyok jaroe soe-soe bunoe. Soe-soe na khauri bunoe kaméng-kaméng cirét, boh-boh iték jruek nyang ka tuha. Geutanyoe peugah sayang keu Nabi ladôm watèe khauri pané, manok-manok nyang karab keunong taun puka-puka nyan tasi. Perjuangan Nabi jameun kon cilet-cilet geutantang, yaitu saboh, yaitu jameun jahiliyah. Dan dipeugah bangsa jahiliyah merupakan bangsa yang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang. Oh, masalah peugah keu beudé hai jameun. Ngon peudeueng. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Cit pantas ka keu ureuëng keu Nabi. Nyan sigohlom Nabi jameun geujak lawan jahiliyah, memang resiko paling bahaya tantang lé Nabi adalah resiko jahiliyah. Meunyoe ka lheueh ujeuen that treb ka hana meusi, ka khueng kan? Ka khueng. Nyoe peusapat laju nyang na binatang kibas, icok ôn kayée thok meujikat teuk bak iku binatang. Óh lheueh meuitot teuk, meututong teuk punggong binatang. Jiplueng mat saboh padang pasir. Tutong punggong binatang teraniaya. Bék ilée, na lam gampông nyoe até-até hana ujeuen tacok kaméng cupo baiti meudua boh taikat plastik bak iku na. Tanyoe hana payah, kira-kira peureulée ujeuen peuduek maulud, peuduek dakwah na gampông ladôm, até peuduek dakwah ka lé ujeuen. Ka. Jikalon kadang na unta nyang cukôp hawa asoe babah ikheun inoe, asoe phalikot, icok peudeueng lé bansa jahiliyah. Aki likot ikoh, meumeuhue teuk unta lam padang pasir, ka grah unta jibi dua aneuk leubeh. Nyoe adak taduek seudeukah tageubi. Tapi harta haram na geujok tacok, hana geujok tawoe aju. Malam lusai Banda Aceh meudoa peusehat sabe mak beuh, meunyoe peureulée nak deungoe lôn singoh dijak aju keudeh Masjid Jami' Jruek. Tiga Jruek nijak keudeh cit. U Indrapuri, maka deungoe malam nyoe bék nyan, nyang keunyoe Teungku Saiful Mulyadi baru geuwoe dari luar negeri, jak debat ngon awak Yahudi. Salah hui tiga daerah, daerah peue nan ni, daerah tergolong corona nyan di daerah peue nyan, di daerah peue dah? Golom kupeugah pane teupeue. Daerah Keureumané, ka, lôn paih watée golom corona. Wolah dari Batam na acara. Roh seulai hôi, padahai Batam kan golom nyan luwa nanggroe. Jadi bai hôi untuk malam kaum mak yang meutuah, kaum ayah yang berbahagia, untuk malam nakama dakan dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Teungku Saiful Mulyadi, baru geuwoe di luar negeri, jak debat ngon awak Yahudi, dekat lidah madu gampông nyan. Ka geupap ku undang malam nyoe dari jak debat ngon Yahudi. Meutroh dara ku meucapo-capo ku jak lagée nyoe. Hanya Teungku nyang hai bunoe nyan. Peue nyang hana gagah sagai ku. Maka baroesa gohlom kubloe bajée jas nyoe. Nyoe ka i Teungku pendakwah. Ka. Lôn le that pengalaman lagu jak, berarti deungon ihôi nan hebat, geutanyoe takalon meuridi dum honda ureuëng jak ulông. Maka baroesa baru viral. Nyoe teugon bak YouTube Teungku Saiful Mulyadi meublek-blek mata nyan deuh. Ulôn pat troh YouTube, oh, Rizal TV pat teungoh tayangka di gampông nyoe. Maka bék neuwoe-woe lé. Meunyoe neuwoe singoh ikalon malée meulikot-likot, geutarek-rek punggong gampông nyoe woe ikheun. Maka duek, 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 jak buet punggong mandum. Ka? Enak gak nyoe? Enak gak nyoe? Ha? Enak gak nyoe? Eh, peue? Eh, peue? Ah, ka, óh lheueh woe dakwah ideh di peue nan di? Óh lheueh woe dakwah ideh di Keureumané, diundanglah baroesa keunoe u Sabang. Nyang lucu bak watée lôn jak u Sabang baru pertama. Kebetulan baru baroesa ipiléh jeuet ketua Forda. Forda bék neupiké teuk awak Forda nyang drop-drop ureuëng kon. Jih Polda geutanyoe Forda. Arti Forda, bék baroesa droe ku na banjir, kujak kuak eu banjir, geuteupeue lôn ketua Forda. Agak lakée breueh bak droe keudum. Padahai lôn Forda nyan Forda Forum Dai Aceh. Geupiké lé ureuëng Forda nyan bantuan saja kamoe keubah dum. Jadi kamoe peugét saboh wadah teukeudi nyaran sesat dan lé bandum deungoe beujeuet buet kamoe, insya Allah, bah. Doa beukuat nyan Forda nyan ka. Jaklah baroesa u Sabang. Teungoh-teungoh lam peurjalanan keunong keudeh u daerah Pulo Iboh, lam kapai bak watée nyan lôn gohlom peureunah lôn ék kapai mak. Kapai ié maksud jih. Jadi han lôn peugah bak ureuëng lôn duek that göt inan. Bak teungoh laôt meugoyang teuk kapai nyan. Angén. Jadi lôn teutap lôn ratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana lôn ék kapai ié. Meunan teuk na sampéng lôn sidroe, geu-eu lôn. "Teungku, Teungku. Droeneuh ka bunoe ka neumeurateb, kapai-kapai ka meuratéb nyoe." Ka beureuléh keu lôn meuratéb, nama dai rok yo aku. Nyoe geudeungoe lih malam nyoe kak nyan saya teubiet kheun. Kheun lah lôn bak gobnyan, kon gara-gara lôn nyoe ka angén ka bakat. Maka lôn meuratéb. Oh Teungku, meunyoe ka neupeugah beuna lé droe Teungku, berarti Teungku Kayô ka kayô cit. Ilôn pih kayô nyoe, nyoe pat na aneuk dara lôn saboh Teungku. Ayah nyang hana lé Teungku, nyoe aneuk yatim. Ayah nyang meuninggai lam laôt Teungku. Mungken saboh lôn peugah. Ayah nyang meuninggai lam laôt. Nyoe aneuk nyoe Teungku, ka lôn seurahkan bak droeneuh Teungku, nyang teungoh goyang kapai bak teungoh laôt nyan. Dan ipat di barôh na honda lôn, BL-BL geujok. Arti barôh, yub. Mungken neubayang teungoh kapai leungoi dalam nyan neukheun, Teungku, nyoe pat aneuk lôn neucok keu droeneuh, pat honda-honda barôh neucok keu droeneuh. BL-BL geujok lé 372. Mungken neubayang meunyoe iroe ku sigoe ngok meukapai nyan, beutôi meuteungoh honda gobnyan. Hai, peue nyang neupeugah haba meunan nyoe? Kon Teungku, lôn kalon droe Teungku biasa seulamat teunang musibah. Nyan. Meupeugah meunyoe Teungku teunang musibah na seulamat, neupeugah geupike na sayeuep kalon lôn ho. Sampai keucil lôn meudoa, alhamdulillah lewat lah puloh iboh baroe dan alhamdulillah sampai malam nyoe ka trok keunoe. Mungken deungon beureukat doa-doa ureuëng droe mandum, uroe nyoe ka lôn dong dikeue hadapan droe-droe Teungku sekalian. Teutarek balek bak kisah geutanyoe, nyan, ulôn. Meunyoe jameun nikalon, yaitu pada masa jahiliyah meunan, até hawa ipeulikot teutap ikoh, jadi lhée krek teuk tinggai, yaitu, unta di padang pasir, meuhu, meuhu unta nyan abéh darah-darah sehingga maté teuk makhluk dan binatang nyan teraniaya pada masa jahiliyah. Na lawét nyoe até hawa peulikot tinggai takoh na. Maka lahé Nabi Muhammad geuangkat teuk deurajat mandum. Hak asasi binatang, hak asasi, ureuëng inong geupeuék, manusia pun geupeuék uroe nyoe harkat martabat. Tapi mak, ho neuh mak, mak neukeunoe lé. Cukup yö lôn uroe nyoe teupeu mak. Jameun di Yahudi kai kalon Nabi sukses dakwah. Memang paleng bahaya jameun yaitu jameun jahili. Tapi uroe nyoe cukup bahaya saboh jameun ka troh nyoe sang leubeh parah deungon jameun jahiliyah. Peue nan jameun parah uroe nyoe geupeunan deungon zaman now. Meurumpok ngon uroe nyoe zaman now, kon lé assalamualaikum. Kiban likot, "Hi guys." Ma meunyoe bak lôn ikot, "Hi guys," hana kumeukat keu hello. Nyoe kheueh geutanyoe ka udeb bak zaman now simak mandum. Ureuëng udeb bak zaman nyoe, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat laki-laki ingin pindah ke lain hati. Beutôi ragam? Ha, lagée seuôt ya aku. Ulang sigoe teuk. Geutanyoe ka udeb bak zaman now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ragam? Woe, hai beutôi geuseuôt. Nyan nyang beutôi-beutôi agam. Bék até taeu ladôm likot. Tapi, mak, mak, beutôi, udang rot nyan apa? Leukhem berarti beubeureutoh igoe nyoe. Tapi tolong keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureuëng agam yang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Beutôi, wah. Cantik itu butuh modal, Bung. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari bihi Barbie, até geulakée péng teubieng han geubi. Padahai geuneuk bloe sabon sindui nyak hi Syahrini. Mada sabon B2K, mada gadoh bèe geutiek lam pageue geutiek keudeh. Beureh dakwah Meulayu. Ladôm teungku peunai geudong ureuëng agam, ureuëng agam boh seudeukah. Idroe kuhan, ureuëng inong geudong ju. Nyoe meunan. Hana geuboh lakée bak droeneuh. Le that seudeukah ureuëng inong, le kubah nyoe. Aja 10.000 ban, 5.000 seudeukah. Limong teuk jak jok keu lôn teuk. Dan ureuëng agam beuteupeue buati suami, suami, semua uang adalah milik istri. Istri nyang bèk neupiké istri lagèe beulaga, até na beuet lam raga geuh. Istri kiban, até na majlis taklim 3 minggu sigoe ijak, istri meunan. Na beuet inoe? Ureuëng agam na geubeuet inoe? Nyoe satu peurunoe boh ladôm keunan ureuëng até geujak mita surah peue na. Pan dua mai? Oh ya, dua oh beuet nyoe. Ha, lagak surah. Kah paloe ayah, cukup lagak na surah nyoe. Putra geupeugah, nyan nyang bèk keudua ku. Neudua datuk kupeugah linoe na lhèe boh niet, teukeudi neujak beuet droeneuh, nyan ureuëng droeneuh han tuwoe lé na peureulèe kupeugah. Bèk neuwoe lé jeuet. Kuwoe lom jeuet. Nah, that teuboh laju. Geuradeh peugah jeuet, noh han jeuet. Berarti gampông nyoe nyoe hana kompak dah nyoe. Pasti na perselingkuhan di manoe na nyoe. Uroe nyoe ka mangat that selingkuh. Ideh boh nyoe hai, buat video call uroe nyoe selingkuh tu. Uroe nyoe ka mangat, peurumoh-peurumoh gob, peurumoh donya nyoe. Nyan desya keumah-mah singoh nyan. Ka lheueh peurumoh gob, bèk neucakap likot, intat chat lé. Hai dik, keupeue keu atong nyan lakoe, keupané keu mita péng likot ijak, ukeue ijak. Hai keupeue ukeue ijak. Uroe nyoe bèk neuseulingkuh, keumah ma teuh uroe nyoe dohot tajak na HP. Meuseujid lé telepon lé bandot, keunoe kajak aju lakoe kah deungon jak u blang, kajak bagah likot baju. Geusok bagah aju bajèe-bajèe geuplueng likot di julayan. Mampu neujak, ngon beujak ka geupap, beujak na jak lé. Oke, ka preh ngon leubeh, kuat sewa moto Honda. Plueng lah selingkuh dan nyang. Siwa acong moto Honda. Boh kacamata apa? Ke hi Syahreno peurumoh dan nyang baik kok. Teunyai rumoh teuh duek-duek keudroe, duek-duek keudroe, teudawa blang ka tali peurumoh, peurumoh baik kok likot. Nyang banyak pikir tahu nyang ibi rayeuk nyan. Troh keudeh bak geutrön moto sam geujak bak rekreasi, meunan ateueh ureuëng nyang turi lakoe geutanyoe, bam! Jipoto. Jikirém keu lakoe geuh nyan. Lakoe geuwoe blang, itamong bak chatting Facebook. Aduh, papu, peurumoh keu lagèe mega. Nyan teutap proh HP meunyoe ureuëng linto bangai, meunyoe HP nyoe hana po-po barang hana beutôi. Nyan lé HP moto ribèe, proh nibak muphom bimbang hana teupoh jih teuh. Nang keu lagèe kèk skater deungon teulak tuyuh nyoe. Boh 2000 keu nyan. Sampai aku pegang dalam video call bacut ka. Salah kirém keu lakoe geutanyoe. Meunyoe lakoe-lakoe nyang gagah. Meunyoe lakoe berarti hana tom keunong, sangat espresso, baru peurumoh berarti gobnyan ka teungoh jak agam laén. Pèh ka teungoh mata. Ka jantongan ka meuninggai. Meunyoe lakoe-lakoe na jieb sabe BMW boh manok wé, teuga tu nyan. Nyang paih teungoh hék keunan ureuëng hék woe blang. Ka geuseutôt pat roh geuh nyan peudeueng lé geuseutôt. Ho peudeueng lé kah? Nyang ureuëng agam gagah. Nyang pat peudeueng, peudeueng lé peudeueng. Dua teuh tinggai lagi. Nyoe linto gagah na. Teuka hék dah, teuka hék dah. Hai 15 thon ka rimpun takue keu jih nyan bui. Bèk lom tanyoe raga hai jah nyoe. Ini bloh-bloh iwoe. Ah, bloh-bloh. Mangat dah orang bloh-bloh ureueng bloh tu. Sam iwoe berarti peurumoh geuh. Sup, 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 dari likot biasa. Sup, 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 sup. Tu. Ah. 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 Aduh, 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 mati. Pada apa sih, lo? Tidak, tidak. Kenal ni? Mai, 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 kalian tak kumpul kaya, mai. Kaya ni, timai, timai, pada ngayu kutai deh. Bereh dakwah Melayu. Nyoe kang upak, dai jadi kang upak, kang upak nyoe, nyoe realita lapangan dah berapa. Hana sebut tu instansi dia tunggu. Peugah lah realita lapangan. Ka. Tak ada. Hana, Bang. Lôn sanyoe kan arisan nyoe. Arisan bu? Kan tadi Bang arisan. Ma arisan nyan, tiba-tiba arisan. Kan Bang arisan nyan kan iji ari, meunyoe ureueng inong ka meunan teungku nyan kan tayong, nyoe peugah haba lhèe likrek tayong, lhèe blah krek jaweueb ka kon nyan. Arisan nyan kan. Arisan bu? Kan arisan nyan kan A, B, C, D. Hah? Jadi arisan A, B, C, D? Kan A, A, B, A, A, B. Jeuet si A, B. Nyan A, B, nyoe, ya. Pipi kah lalo. Ka teutab bunoe parang na molek teutab lakoe paih aneuk cara meuci peue jimai keudeh mui kai boh. Ka hidup peumalée, geuneuk trong kana, kana pukul pukul lé, kamu ka kamu, ka kamu, ka kamu ka kamu, hai kamu jangan boleh, hai kamu ka kamu. Di rumoh hai wah hai, kamu di luwa. Nyang geuteupeue, bajée, geuplueng lam rumoh ju. Geucok bajée-bajée jih, geucok lumpuk-lumpuk, peue nyang na peulengkapan. Wah, geucok luwa, péng ulée keunoe. Ka jipayah tah. Di peurumoh watée ka meunan hana cara lé, ka peugah haba meubunoe arisan abi peugah. Ka jih beudôh. Siapa sangka kan jadi begini. Siapa duga kita kan berpisah. Hana pungo. Geujingoe lé tangga. Peue lé rumoh nyan? Ka geupap keu bayi deungon lagoe nyoe. Ka geumah-mah. Ka paléh keu kadang keuluwarga boleh. Boleh ka jikeumutang bak jih keu. Jikeumutang boleh sampai keumutang tinggai. Keu tangga ladôm uroe nyoe, teuinang pun takue barô, oh, tangga kée nyan. Até ata putang, peugah naga tangga ngon nambor nyoe. Ija tu. Kenapa nak pergi sayang digaji? Ija ada pintu. Mui plueng di tangga bunoe nyang garang rumoh radeh pok jameun ka. Ya, agak tenang, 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 tibah kau ada ureueng. Nyang keujian aku prek, prek, nyang keujian aku prek, prek. Ikek tai kiah bagi tu dalam bunoe ureueng na, dua deh. Leuh di atas meja ni. Jak, jak, jak. Teuran keu balée-balée, dujang di balée-balée. Di katoe meujapiah, reuh gaya, meugaya aju. Ada keumama tu. Alu kutama ka peuté ka aju aju. Makanya tenang ateueh peunderaan gob ladôm ureueng. Geujaweueb masyik reudeh. One yo, one yo. Geujingklot blah reudeh nek ideh lom. Pian apa keuluwarga panek keu le ureueng-ureueng ladôm teutangga hana göt teuh. Maka teungku, mak, bak uroe nyoe bèk sagai-sagai hai mak uroe nyoe neupeuleueh, yaitu nyang peurtama aneuk dara neuh, nyang keudua hai linto neujaga lakoe dan binoe uroe nyoe peurumoh neuh, bèk sampai peurumoh uroe nyoe rata lungkiek peurumoh tanyoe takalon ka lé bak-bak media uroe nyoe, bak-bak TikTok ka peurumoh tanyoe uroe nyoe. Takalon ban-ban nyoe ka viral TikTok DJ Bonbon uroe nyoe. Nyan ban didong DJ Bonbon. Jinoe. Nyan DJ Bonbon. Teungoh-teungoh magu ladôm DJ Bonbon. Tang jungkut. Tuo DJ Bonbon. Bak uka lagèe rumoh tutong. Apa dong lagèe rumoh tutong uroe nyoe? Ka tuwo bangok angkot ladôm ureueng dara jinoe bak kalon bak TikTok na. Jaroe deuh. Nyoe nyang dah. Nyan neukalon teungoh lam neuraka meunan cit jaroe. Meunan di donya nyoe teungoh seunang nyan. Geudong pampung, geudong pampung, geudong pampung. Lam neuraka singoh meunan cit, "Aneuk tulông, aneuk tulông, aneuk tulông." Nyan cit kalon nyoe keuhai nan lôn. Teungku Saiful Mulyadi. Lôn nyoe jago nyang main TikTok di donya. Oh kah, dihambat aja lôn. Tok gara-gara aneuk dara uroe nyoe abéh rusak akhlak dum. Maka mak, na aneuk uroe nyoe bèk juk-juk marangkaho, yaitu ha dakwah Yahudi nyang keudua, yaitu rot segi media. Paleng ubit lôn peugah saboh hana jiôh, yaitu pèe ceukeue, pèe ceukeue, pèe ceukeue bok, pèe ceukeue bok. Hai. Facebook nyan. Kon han jeuet, lôn na cit Facebook, peugah lé, bèk malèe lôn tu. Teungoh lop-lop ka deuh Teungku Saiful Mulyadi di Facebook. Jadi Facebook nyan jeuet, nyang lôn peugah sikrek. Tapi ata Yahudi barô hebat ureuëng itu mafaka ata Yahudi. Contoh, nyan FB nyan emang ata awak luwa nanggroe. Tapi meunyoe geutanyoe carông, tamanfaatkan ata nyan, tatebar kebaikan, takirém beuet-beuet, takirém ceuramah nyan jeuet. Ya, hai. Dinding nyang na bak FB nyan, kan? Cukup saban lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Yahudi, pithon tiga jak bak dinding nyan uroe nyoe, ubé nyang na unek-unek isampaikan bak dinding nyan uroe nyoe. Até ka hana sekali lagi jak bak dinding ratapan nyan i nanggroe Yerusalem di Palestina. Aku tak suci lagi, aku sudah miskin, aku sudah dicerai sama suamiku, keunan klik. FB nyan uroe nyoe cukup saban lagée dinding nyang na bak ratapan Yahudi nyang Yerusalem. Hana patéh malam nyoe mak, siateuk neuwoe u rumoh, neuleubuk aneuëk dara nyang hana seumeurah, kapa bunoe uroe hasil mulod kana ka kreueh. Neuwoe siateuk hana irah, neujak laju meuneuleubuk jih, puh neuleubuk. Keunan jiadu bak FB, sebel-sebel mama, pusing pala Barbie. Diagam bangai, oke lé yu. Nyan jinoe buet di. Ladôm kadang na ureuëng hamil sab upload bak FB udah 1 bulan. Sigoe-goe sab lé udah 13 buleuen, ka lewat buleuen jih. Nyang sayang lôn uroe nyoe hana lé mita péng, ureuëng agam jak bak keudè, bak keudè kupi idum, ka tuléh status bak keudè. Kutanam sayang kau sakiti, kutanam cinta kau khianati. Nyan status, kutanam rindu tak kau hargai, akhirnya kutanam bom biar sampai mati. Ikomen lé yu. Apa? Meunyoe cirét, lam WC neujak bak FB nyan tu. Meudawa tu yu, pakai aju. Lé tinggi kapai lewat, kira ya. Pemerompak tu meubulong-bulong tambah tek na ulée. Kan daya pula tiap tanam, pupuk tak tanam bak FB nyan. Tiap tanam retek-retek na cit péng. Tiap tanam boh-boh labu na cit péng. Boh-boh keupila na cit péng, keupeue teuma bak FB. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh cukup buah mita péng. Ureuëng Aceh memang keuturonan raja, buet bék payah, keurija bék susah, gaji beumeuruah, beudôh éh poh 8, buka geulam darah, rukok beukana bak babah. Ureuëng geutanyoe, meunyoe hana rukok, peureséh lagée peurampok tan seunjata. Ladôm meunan mita péng na laba-laba, kadang bak-bak judi, ka bloe handset culok lam geupunyueng, generasi jinoe phom culok lam geupunyueng keunan. Jak bak jalan, sab peudeh Honda keunan buet kabeh plai dong lé narkoba. Sam culok, jak bak jalan, culok ayong. Meuceugoh hai na kabel. Cori-cori cupeukeul, kiar kipéh lina zulha, pam pipéh lam lueng. Nyan lé moto hék titik pop, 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 ya, teuka lam lueng, teuka lam, mantong meuceugoh hai na kabel. Nyan hana ibuet di na lam lueng. Allah beri kesempuhan bika amantu ala kita tu ya wasi'al maghfirah, pikir belum basah lagi. Nyang peureséh lagée ureuëng-ureuëng tan neugak mita ilmu agama, teungoh-teungoh gempa hana teupeue doa, lheueh teubiet ladôm geutamong lam dalam, lheueh troh dalam teungoh gempa deungon that, meukheun doa hana geubeuet, "Bismikallahumma ahya wa amut." Meuteungeut lam rumoh gobnyan. Hai doa tidur. Igok-gok teuh rumoh pam ka ngop. Ka mak. Bunoe tuwoe lôn peugah na lhée boh niet teuyak beuet geutanyoe nyak tinggai até tajak drop surah. Rab tuwoe na tanyan na peureulée peugah. Bèk até woe rumoh geutanyoe teubiet punyueng nyoe bri po punyueng jih. Nyang geuphon, até neujak beuet meunoe hai. Nyoe bèk neukheun beuh, neuniet jih mak ngon ileumèe nyoe. Nyang na pulopèn tuléh, nyang hana pulopèn reukam ngon HP. Nyang hana ba HP, jilbab droen ka item su cit ka. Na item su jilbab daerah nyoe. Daerah kamoe na jilbab na jireukam inoe iboh reunek, duti teungoh su jireukam jinoe inoe. Ko hana, berarti ci simak boh nyang geuphon ci deungoe. Até tajak beuet bak rumoh na. Sab tajak. Peue taniet phon meunoe? Ya Allah, ya Tuhanku. Ci deungoe göt. Ho, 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 dah lewat ju bang, lewat ju. Peugah, peugah ju. Ka. Satu, dua, tiga. Ada batuk-batuk, preh tak? Batuk-batuk. Ka. Ka, bèk lé lewat aneuk muda, ketimbang lé aneuk muda main chip nyoe hana göt aneuk muda nyoe. Teuma-teuma ayu. Ka. Dah chip tengok. Ka, nyang geupeu peutaniet. Nah, deungoe nyang bèk main chip lé, nyang geupeu peutaniet. Ladôm hai na ureueng. Ka taboh di abeuet teungku nyoe. Idra kuaté ka beuna. Sabe-sabe kuat deungoe tiga minggu tiga, até keuneuk abeuet teungku, até kuat inong gadoh, hana peuduek niet nyoe. Jadi mak meudua na peuduek niet nyoe, insya Allah akan deungoe. Satu, dua, tiga. Ini bukan sirkus, tapi ini adalah bukan sihir, tapi ini adalah dakwah Islamiyah. Deungoe, satu, dua, tiga. Bak neujak beuet, oh, na peurontok pura tu boleh. Oke, satu, dua, tiga. Kah. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe beuh, niet beuh. Ya beuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Nya, lôn ulang lagi beuh, lé ulang beuh. Siapa neujak? Hana peureulèe cukup lé gob geutanyoe. Lôn ulang. Lé beuh, lihat tu nyan. Hai, neupatéh. Meunyoe bak beuet kupeugah bak droeneuh, meunyoe teungoh masalah kawen, masalah hareuta, nyan peunoh ureueng bak meuseujid teuh beuet. Tapi até ka troh masalah seumayang, até ka troh masalah muduk, sikai peugah program lé Iblih, cit hana jak rekreasi. Troh Teungku Imum keunoe, até-até tanyoe seumeubeuet lé ureueng, até masalah boh jakeuet hana ganggu jih imam. Até han jeuet geujak, geujak si, jeuet geujak bak teungku sithon tiga. Tapi meunyoe masalah seumayang, meunyoe bit han jeuet, nyan pat tanyoe teungoh seumayang. Meuteumeunoe bak neudong, kapala peurukon roh nyoe ka hana mampu. Kuloh ilèe jak bak Teungku Imum, inah meunan. Maka até ka masalah seumayang, Iblih sikat troh. Nyoe até keuneuk peugah masalah beuet hana teuh, meururu lewat honda satu. Maka meunyoe deuh lewat honda satu, na bakat tathon. Takbir tiga. Simak lôn peugah. Nyang peurtama, peutaniet, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama." Nah, na beurokon? Na niet meunan beurokon? Pane beurokon, até keuneuk peudong Honda Vario, nyai ka lheueh cupoh indon blah deh. Ladôm jagang jak beuet pane nyai kira bermasyarakat. Kon meunan, tapi geutanyoe jak beuet, yaitu peureulèe seutôt ridha Allah. Até ka na ridha Allah, nyan contoh Nabi Muhammad lôn peugah bak ureueng droeneuh, Nabi Muhammad tamong syeuruga kon karena titel rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga adalah deungon ridha Allah. Geutanyoe sidroe ibu rumah tangga jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Geutanyoe sidroe peutani jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Geutanyoe sidroe ureueng meukat jeuet tamong syeuruga deungon seutôt, ka seutôt ridha Allah. Geutanyoe ureueng meukat, adak meukat dum poso mai mandum troh bak bajèe daster bandum-bandum nyang na meukat jeuet tamong syeuruga. Meukat kacang pih mandum, meukat somai dan meukat es krim. Mandum jeuet tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Na niet beurokon? Lôn ulang tiga teuk, ulang droe tiga teuk ibarat. Satu, dua, tiga. Lôn ulang lé beuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Ulang tiga. Satu, dua, tiga. Ya, di dalam 300 droe ureueng malam nyoe, 17 droe nyang na keudua nyan. Ka hana peue. Nyang keudua, peutaniet. Taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe, taniet untuk taprang jahé. Nyan, lôn ulang tiga teuk beuh. Nyang keuphon taniet ridha Allah nyang meunan tamita. Nyang keudua, taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe, taniet untuk taprang. Hai. Até jahé nyoe bèk muphom jahé bak teungkuah beuh. Bèk ladôm ureueng keunan até ka teuingat jahé, nyan ka teuingat geumpeuen takuah ladôm. Hai, muphom jih bunoe, ha? Keuneuk. Ureueng até masalah jahé kon ka rôh lam masakan kan? Ha, contoh lam gampông nyoe, laneuk tagon kuah pliek, peue boh saboh? Boh langsat, boh pulang. Kuah pliek, ha, jara manéh, pulang. Sampli jra, boh apel, boh apel lam kuah pliek gampông nyoe. Bèrèh lam gampông nyoe, boh apel lam kuah pliek. Nyoe memang geutanyoe ka udeb bak saban lom. Meunyoe geutanyoe iwoe meulintèe keunoe dari kota, geutanyoe nyang na uroe nyoe adalah asam keueung jameun. Tapi jinoe, aneuk-aneuk barô jinoe nyan hai teupeue lé asam keueung, ka na asam manis jinoe. Ban-ban baroesa neukalon ka iteubiet ayam kaprek. Iteubiet ayam kaprek baroesa ka ayam lepas. Baroesa iteubiet ayam pulasa, taboh blender, bleh sambai. Dua uroe teuk ipeugah ka iteubiet lom ayam geutham lom. Cukup le makanan iteubiet ukeue, tapi droeneuh bèk gadôh, yaitu kuah pliek dan dugok pak-pak nyang teutap diperjuangkan sabe. Nyan iplueng suami rumoh. Hai, mak. Mak. Ureueng jameun 10 boh aneuk geuh, 10 boh aneuk geuh, gohlom geumeusé, peue jeuet neuteupeue kode jih lôn peugah. Meunoe hai mak, até rupanya ureueng jameun, até geujak tagun kuah rupanya ngon jaroe geuh, ha, awai. Ngon jaroe droe keudong. Meuseu, ayah syiek hawa kuah pliek geujak keudè, geujak bloe perlengkapan, geujak trok keudè. Meugak bloe teuh bahan kuah pliek nyan ureueng awai geupeuduek teuk ateueh batèe seumeupéh nyoe. Geucok batèe seumeupéh meugeupéh, meugeupéh teuk. Seh, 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 seh. Aseh, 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 seh, seh. Nyoe ureueng awai. Pakon jaroe droe geucok lé jaroe geupeusapat lé adak isé-isé geusapat lé gobnyan. Kadang-kadang geupéh lom, seh, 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 aseh, seh, seh, aseh, seh, seh. Meureuôh keu ureueng awai hék that-that. Kadang-kadang reuôh inoe bak dhoe. Ka jitreun keunoe meulawok ngon reuôh lam geutiek. Óh lheueh reuôh lam geutiek keunoe. Óh lheueh meutuboh keunoe ngon reuôh bak jaroe. Óh lheueh nyan meureuôh teuh lam dabeuh kuah pliek nyang keudang cut. Kadang-kadang di masjid geutanyoe teungoh hék that, teungoh geuseumeupéh-seumeupéh, batai ulèe biasa ureueng jeuet hana jeuleubak. Goh, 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 adoh, goh, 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 goh. Meurhot di keutombe nyan 15 neuk keunan, tok, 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 keu bumbu penyedap. Óh lheueh nyan geucok bayang na dabeuh-dabeuh bunoe nyang keu meulawok reuôh, meulawok jaroe, meulawok ék geutiek, meulawok ék kalang. Geupeuduek teuk lam dapu untuk tagun kuah pliek keu ayah syiek. Maka kuah pliek jameun beda ngon kuah pliek jinoe. Kuah pliek jameun geuthat, kuah pliek jameun geuthat brat klot itam. Kuah pliek jinoe pheue bacut. Peue jeuet klot kuah pliek jameun? Kareuna ék kalang nyang 2 kilo keunan. Akan teutapi hana peue-peue nyoe bak ayah that jaroe tanyoe lé. Ngon jaroe tanyoe uroe nyoe na zat basi inoe. Bak neukalon neumat uroe nyoe makanan bu teuseupôt eunteuk bak neutéh pajoh ka basi bahaya jaroe tanyoe. Ureueng le that keunong peunyakét uroe nyoe, pajoh bu ngon sendok, maka sendok nyan hana bagah peubrok bu lam pruet geutanyoe. Tapi meunyoe jaroe nyang neumat neukapuk-kapuk nyan bak neupajoh mudah basi lam pruet seuhingga göt peungilingan. Kamoe, maka mulai singoh na canca rumoh, nyan canca adalah bahasa Cina. Boh laju bandum, hantom neujok keu lôn, po keudeh. Separah bahasa geutanyoe nyoe, sira kajak, kabloe sira. Bahasa geutanyoe Aceh geuthat le roh bahasa awaknyan, canca, bangkong, thong. That le bahasa awak-awak Cina ka roh bak geutanyoe. Maka ikot bèk sagai awak Cina, tapi bahasa cok aju ka. Óh lheueh masak kuah pliek nyan meugeupeuduek teuk bidang ka buci, sam bidang. Oh, po talah maji. Allah, hai mak, oh, cukup itam kuah pliek gata. Ya Allah, ya Rabbi, cukup leumak kuah pliek gata hai ma, hanyi-hanyi bacut. Puan hanyi teuma 2 kilo, 2 kilo kalang keunan. Tapi hana peue nyang meurupakan bumbu penyedap untuk geupajoh lé aci dan nyang meublek-blek di mata teungoh geumaji. Jinoe pane na lom peujeuet that le ka tiep-tiep ureueng, adak tagun kuah uroe nyoe hana lé keunong jaroe suami seuteri. Neukalon hawa kadang peurumoh teugulée-gulée ataupun kuah-kuah, cok blender lé ureueng jinoe, bam geupeuduek blender, tinggai geutiek boh tomat, tung, tung, geutiek agak-agak beuh lam blender. Óh lheueh nyan geucok teuh, prew lé jinoe. Hana lé keunong jaroe, maka beda that awai ngon jinoe. Neu-eu uroe nyoe mandum-mandum ka pakék cok neu-eu. Uroe nyoe tagun kuah pakék cok. Óh lheueh nyan uroe nyoe ayôn aneuk pakék cok. Malam jinoe ka culok cok. Peue jeuet neukhem, malam culok cok. Hai mak, Peuneukan lé malam jeulajoh. Mak lôn cok kipah angén, hai cok kipah angén. Cok até. Até ka malam Jumat tapeugah haba sikah tinggai geucok dong. Memang kuteupue ureueng inong cok hawa geuinong panyang beumirah lom. Hai peuneukan meunoe panyang beumirah, peue jeuet? Kiban lé ulée, peue jeuet? Hai, ureueng inong nyan inoe ka panyang warna mirah meudeh itu khem. Seunang nyoe mak. Nyoe. Hai, mak tundok nyoe, hai mirah na ka teuh. Nya, urtuh mirah. Nya, keunoe panyang ni. Panyang keunoe. Warna mirah ho keunoe nyoe. Nyoe hai keubekan teungku nyan peue gana that teuka na. Keunan lôn peugah nyoe, inoe panyang, inoe warna mirah. Hana galak nyoe. Muka nyoe na pikeran laén na nyoe. Meunyoe kana nyoe lam rumoh tangga ka tapeugah bunoe, keuji uroe nyoe hai raga meunyoe neukalon peurumoh ka hana lagak lé mé u salon. Bèk that-that hana gèt peurumoh ladôm uroe nyoe ka lé cre, ka lé cre, keunoe nyoe. Keuban cre mat po nganyi keu po rumoh. Adak tawoe rumoh tanyoe taeu peurumoh tamah hék tu. Peurumoh hék teuma hana lé keu po teupeu. Ijih meunyoe geutanyoe peurumoh hana gèt lé bèk tacre uroe nyoe. Tajak mé keudéh u salon keunoe. Hai salon jeuet, jak u salon, bèk salon lagèe nyoe. Ladôm ureueng ka geukrot alis, alis nyoe geukrot jeuet keu alis padai, bro. Ladôm geupeugah alis lumba-lumba, alis seukarah meunoe meukupa. Nyan han jeuet, tapi meunyoe untuk peuputéh muka hana peue. Maka mé lam salon untuk peugleh muka-muka kadang na efek-efek peue inoe, efek campli teuh blender hana peue. Jak u salon peugleh, meunyoe pih neupo hana lagak, mé sigoe teuk. Teukeudi po keudua hana lagak, mé sigoe teuk. Meunyoe po keulhèe neukalon peurumoh neuh habéh cit hana lagak, nyan bèk peusalah peurumoh, ci pareksa mungken mata kadang kurang paih. Kadang ban woe mu 62 thon neukalon peurumoh dua boh deuh boh idong. Boh pané paih tapeupah lom. Dan kamoe mak seubuti jih kawen nyang kuda ragam teuma bèk beungèh nyoe. Geutanyoe kamoe agam peuet jeuet maladôm boh teuh ikot-ikot Nabi bak kawen peuet nyan na ureueng agam ladôm. Bèrèh Nabi Muhammad jeuet kawen peuet. Até-até meuseulaweuet hana geupèh lam meuseujid. Astaghfirullahalazim. Wih, bala honda. Peugah geuduek biyeu teuk, seulaweuet keu Nabi hana. Ladôm galak keu Nabi até kawen peuet bèrèh. Até seumayang puasa sunat, bèk sunat hana ikot Nabi ladôm. Pah nyan. Hai, kamoe pih, meunyoe hana meukawen peuet teukhém, hai, meukeumeunoe. Saboh peurumoh tajak u keudè tanyoe. Nyoe soe? Hai nyoe tapeugah istri kamoe keu nyoe soe? Hai saboh peurumoh. Meunyoe basa Inggréh saboh peue lé? Nyoe soe? Nyoe Iswan bèk takheun. Hai, saboh keu Iswan kan? Hai, saboh nyoe Iswan saboh. Tajak dua boh peurumoh gohlom bèrèh cit, tanyong nyoe soe? Nyoe, Istu bèk takheun. Hai one two. One satu, two dua kan? Meukiban cit barô paih, nyang keu lhèe boh teumé pasai tajak nyoe soe? Nyoe keuh nyoe istri lôn one two three. Maka beungèh lhèe boh jeuet. Ladôm bèk cit bak keuneuk ikot sunnah Nabi. Ladôm kadang bak keuneuk mita pahala, kadang han ék bi, yaitu punani, han ék geupi keadilan, meudosa. Maka mak lôn ulang sigoe teuk, meunyoe ureueng droeneuh uroe nyoe peureulèe cinta keu Nabi, beuleuem seulaweuet, beuneusayang keu Nabi. Nyan lôn peugah uroe nyoe aneuk miet bak jalan uroe nyoe, bak aneuk miet bak jalan uroe nyoe, nyang hana-hana beuet. Nyan yum seulaweuet kadang hai dong lé. Uroe nyoe pané laloe dong bak keudè. Sigohlom iteubiet baroesa game-game cit domino. Paleng parah neujok HP lé droe. Peue na nyan baroesa nyan? Peue na nyan baroesa nyan? Ah, game PUBG. Na rumoh droe game PUBG. Dua uroe teuk PUBG, keu lé PUBG lah. Nyan tamong bak keudè kupi lé troh tanyoe. Aduh, aduh, tibak, aduh, tibak, aduh, prang keumudu, peue game. Rupanya game nyan, di game prang nyan, dengan meh lé. Peujeuet soe salah geutanyoe, mak. Maka lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe peureulèe aneuk teuh teungoh beulincah, beugarang aneuk teuh, nyan aneuk geutanyoe, até teungoh tanyoe hamil, nyan meunyoe peureulèe aneuk beulincah beugarang, peue surat sering tabaca, yaitu surat, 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 ka surat Yusuf lôn ka teungeut nyoe. Hai, kupeugah bunoe, meunyoe surat Yusuf peureulèe keu aneuk tari. Man keu aneuk bèk tinggi-tinggi surat Yusuf cit. Ha, deungoe lé, meunan bacut deungoe lé. Ha. Bunoe lôn peugah surat meunyoe peureulèe aneuk tari, surat, ha, aneuk peureulèe tari, lagèe lampôh nyoe lé tari ureueng kalon nyoe. Peureulèe tari aneuk teuh nyak le jeuet dapet jeulamé singoh. Até iba leubeh lé linto singoh, Jeuet tagalak blang-blang teuh. Jinoe teuka idong padub seupôt ka cukée aneuk. Aneuk, aneuk, aneuk. Peue mak? Teubar pesona ni padub seupôt teuka idong. Hah? Kiban teubar pesona mang, mata 3 kilo reudah beungoh. Até jak teungku ngon agam bèk, bèk nyan, pane ka tamong geutanyoe. Geujak mantong tangen. Padahai geutanyoe peureulèe na teungku meulintèe teuh. Mak, meunyoe geutanyoe meulintèe teungku beungoh ka ibeudôh suboh. Tapi meunyoe geutanyoe ladôm kadang kon meusalah teungku, na ibadah mantong neucok keu meulintèe. Uroe nyoe lôn kalon ureueng, meunyoe ban-ban linto barô, nyoe simak mandum. Iwoe meurati linto hana seumayang, bai kalon malam phon yo, nyan éh malam nyan. Nyan éh muprang, nyan éh malam nyan. Peue jeuet bèk malèe ngon matuan deungon beungoh. Idroe keu nyoe teutah kuéh malam nyoe. Lôn keumu-prang tak meujaga. Nyang malam phon. Bai u malam phon jak seumayang suboh nyan kalon lé mak tuan malèe. Bak ikalon malam phon kamba mak tuan ka geupap ku. Mantong maté lampu geupoh limong ka. Oh, ka bèrèh nyan. Nyan jikée ka jeuet kubeudôh poh 9 singoh. Nyan meunan meulintèe jinoe. Meulintèe jinoe meunan. Tapi bai kalon droeneuh malam phon ban kalon suboh poh 5 di ma tuan, ka geubeudôh ngon ayah tuan kadang ka geudong imum. Ijeungeuk lé meulintèe. Ijeuet beudôh meulintèe tanyoe, poh 9. Han, tapi meunyoe tanyoe malam phon tabeudôh droe teuk poh 9 nyang meulintèe, ijeuet beudôh poh 8.30. Maka suboh padahai meurupakan troh geutanyoe linto rumoh peureulèe linto nyang tem seumbahyang, kon linto beulaga troh. Maka watèe suboh nyan ka hana seumbahyang di rumoh neujak u masjid, nyan watèe suboh meurupakan watèe malaikat geutreun jak sikureueng rezeki bandum. Watèe suboh meurupakan watèe geugantoe antara ulo, uroe, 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 apa ulo, ulo, kara keu ulo nyoe. Padahai u, kon watèe malam keu u, Allah geuneuk gantoe dari ureueng nyang udép daripada keugelapan keu udép nyang peunoh deungon keu peungeuh. Muphom jih dari udép nyang peunoh deungon keuseungsaraan keu udép nyang peunoh deungon keubahgiaan. Ureueng-ureueng seumayang suboh nyan raseuki geuh biasa mudah, mak. Mak, pat beda droe deungon manok? Ci jaweueb sigoe beuh. Satu, dua, tiga. Pat beda tanyoe ngon manok? Sa jaweueb. Ah, manok awai beuh. Jadi droe telan beudôh. Keu meunan maksud lôn, meunan. Perbedaan tanyoe ngon manok, di manok limong neuk laki. Oh, geutanyoe hai limong neuk. Salah kheun. Oh, geutanyoe aneuk aki limong neuk. Di manok peuet neuk. Neuk kuato beuh. Ha. Manok aneuk aki peuet neuk. Sabe jaweueb. Satu, dua, tiga. Ha. Aneuk aki manok na peuet neuk. Nyang keuphon putra aneuk aki manok peuet neuk. Oh, aneuk muda jalan. Oh, oh, beda dengan ci. Oh, padua, manok peuet neuk aki. Phon buah. Phon buah. Tidak ada dengan luar, ya. Ka. Aneuk aki manok na peuet. Nyang peurtama imita. Nyang keudua ipajoh. Nyang keulhèe itoh. Nyang keupeuet iéh. Nyang manok. Ha, ni. Di tanyoe manusia limong neuk aneuk aki. Man limong neuk kiban. Nyang peurtama tamita. Nyang keudua tapajoh. Nyang keulhèe tatoh. Nyang keupeuet taéh, nyang keulimong saboh teuk peue? Ah, saboh teuk. Pura, pura saboh teuk. Pura saboh teuk, meukat cindoi. Saboh teuk ibadah, hai Teungku. Maka bedalah, maka meunyoe lam rumoh droeneuh neujak keu meuseujid keu suboh. Cukup hebat pahala, pulang meuseudeukah beungoh, polo nyan pahala. Ureueng-ureueng ibadah suboh, meudoa geuteurimong, peue jeuet lôn na desya. Na udeb suboh inoe? Meutuwah, meutuwah kan, deungon lom teuk. Maka mulai teuk neukalon ureueng nyang bak neuwoe, beurati neukalon meuseue neujak keunoe masjid. Neuwoe singoh linto meuteue hana seumayang, nyan neucukéh beujoh neudong. That raya ka manok kée ka. Ambek geudeungoe hana geubi péng deuh. Beujiôh ngon neuca. Ageupa meuseue aneuk hana seumayang suboh ka. That raya ka manok droe. Hai teuh manok, di manok hana ibadah saboh teuk. Maka meunyoe beudôh teuk hai neuk takoh di sinoe teuk aneuk aki sabang manok. Maka beda binatang ngon tanyoe, maka beudaté meudaté ibadah kepada Allah. Nyan lagèe lôn peugah bunoe, até neujak beuet, meunyoe ureueng droeneuh, uroe nyoe neujak beuet na neupeuduek niet lagèe bunoe, insya Allah teuingat neuh. Tapi bèk neukheun beuh, bèk teuk meunoe teuleue lôn peurunoe, neujak aju bak rot, neukheun aju. Nyoe geujak beuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh dalam tuntut ilmu agama. Nyang keudua, untuk peudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk keuneuk prang jahé. Di cicém burông teungoh kalon, sang brat vaksin kali nyoe kak nyan. Jadi hana peureulèe kheun, lam até mantong na deungoe mak. Ha, maka dari bahasa lagèe bunoe geutanyoe nyang keusa yaitu taniet, yaitu untuk tamita ridha Allah. Nyang keudua daripada agama Allah, nyang keulhèe untuk yaitu taprang jahé. Arti jahé nyoe adalah taprang keubodohan nyang na bak geutanyoe. Ureueng beuet adalah ureueng paleng jroh di ateueh peurmukaan donya nyoe. Hai peujeuet moto neukalon ilèe kon lôn. Hai, ada di moto lam gampông nyoe, ha? Teungoh tadakwah, teungoh neukalon aspal curian panas. Pokok na aspal curah panas lagoe. Neujak bagah lé meuruwah teungku, neujak bagah. Tarek basa bacut teuk bèk deungon ureueng ka, neukalon beda antara ureueng awai ngon jinoe. Ureueng jameun watèe kadang Abu Chik nyan hawa geuié, geujak keudéh u likot rumoh, ka geujak peudeb ié lé mak cik geutanyoe tu, sam geujak peudeb. Maka peujeuet uroe nyoe tanyoe le keunong peunyakét meunoe mak. Di ureueng awai, watèe geutagun ié keu Abu Chik, nyan geucok ié nyan beurati lam mon, maka ié mon beungoh nyang gèt that beuh. Meunyoe na ié bèk bak pèt. Ié nyang teuhah, nyan ié phon nyang treun nyan, nyang keunong embon, nyan ié ateueh nyan jeuet keu ubat. Leubeh gèt bèk na meunjeng, mon tanoh nyan jeuet keu ubat. Ureueng awai geucok teuk ié nyan, geuthareng geupeudong lam guci, troh hideh 3 minggu geupeudong. Lheueh geupeudong ka abéh jidong doi uyueb, geucok lah di ateueh nyan, geutagun keu ayah chik tanyoe. Ha, jinoe na meunan. Jinoe na tapeudong ié pané jak inan bak isi ulang, lheueh tapuwoe meunoe, nyan ban tagom jinoe, bum, tagom. Beurati dhôi phon keunoe treun. Nyang tajeuet nyan keu dhôi nyan, tapeugah barô saboh aneuk ka prek-prek tajam, prek-prek tajam. Ka. Di ureueng jameun lheueh geupeudong jak tagun geupeuduek keudeh lam dapu nyan, kadang hana apui di masiet tanyoe meugeupluh teuh. Kadang siaga hana udeb ngon apui payah cok buloh, geupingkui masiet tanyoe geuyue. Kadang hana gahu, meutamah geupingkui. Kadang teupah geupingkui. Nyan peujuangan ureueng awai geujingeuk lé ayah chik. Peue lé su, peue ka komplit lom nyan. Pajan geuteupeue nyan su geuntot, hai su geuntot ureueng inong ka khét bèe bacut. Hai su geuntot ureueng inong kira-kira lam kamba keunan nyang meunoh geupék mata, iteubiet. Pap, meunyo putôh bulèe idong bèe nyang meucit nyan. Meunan teumbung tok, maka mak, ureueng agam kan sering meunan dari takut, eh. Puh, baju nyan. Ureueng agam sering tema nyang ka, puh, nah. Jadi, geuteuk ureueng agam nyan lom, hana peunyaringan, pop. Geuteuk rong gara-gara rong ureueng keu lheueh malèe, na ureueng inong. Coh, gitu. Nyan meunan keu raleueng, beureutoh keu raleueng. Ha, maka kan nyoe keuh peugah geuteuk ureueng inong khèe, ureueng agam khèe jih. Ka. Maka mak meunyoe linto nyang batat-batat that, dia ka hana geuh dan magun, nyan keuh nyan neupah hancit nyan cap lam kuah. Ha, ureueng agam nyang ngon tego nyan, madan di deuh keu lewat jaka betapa cinta. Ka, apa cinta meresek gentek keu Nabi nyoe. Tarek lom bak ileumèe nyan, nyang kira ureueng lé Nabi simak lalu tanya ta. Bèk uroe nyoe peugah, "Teungku, Teungku, lôn ka lheueh kawin keu Nabi, bunoe Teungku cukôp bèrèh-bèrèh, Teungku. Dak lôn, lôn cukôp hebat-hebat, Teungku. Na bunoe teungoh kawin, Teungku, na ureueng keunan ladôm puwoe-puwoe u rumoh, bak geupuwoe-puwoe masak keucap lom, Teungku. Geuneuk ba plastik, roh geutumbok aki-aki ureueng geupike nyang masak keucap cit." Ka lam plastik gak aki. Peujeuet, nyang ban mangat beutôi masak keucap lom. Tapi mak geutanyoe neudeungoe lom Abu, rupanya Nabi barô geukira ureueng tok dua boh golom. Jadi mak na roh droeneuh. Lôn peugah malam nyoe. Kheun Nabi meunoe, ha? Al-insanu nau'ani, alimun muta'alim wa ghairuhuma hamajun hamajin. Ternyata manusia, kheun Nabi, cuma na dua boh golongan. Nyang keuphon adalah ureueng nyang tem beuet, nyang keudua ureueng tem peubuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keribu nyang idang bak punggong leumo cirét. Rupanya ureueng tem beuet adalah kerimu nyang idang bak punggong leumo. Teukeudi lam gampông nyoe na ureueng kadang ku hebat, moto ku ayo ureueng kaya, hana geujak beuet, neucukeh bak keudè. Iya, abang krim ka lewat. Hah, peue kah abang krim? Krim. Ureueng inong pun nyang teungoh-teungoh kadang na kak-kak hana geujak beuet keunan, neucukeh. Sudah krim. Krim peue? Krim nyang beumuteh muka keunan. Pakai teungku dakwah baroesa. Nyang na beuet krim, kakak krim, krim. Neuseumalée sabe geutem jak, hai mak. Rupanya ureueng-ureueng nyang jak beuet adalah nyang geuhnyan kira ureueng. Hai, man teungku lôn hana kujak, hana kuseumeubeuet pagi, ka neubeuet nyan kira u. Sijeuem neuduek lam peungajian lagée 60 thon ibadah, walau troh keunoe meugroh-groh deungon nyoe. Kadang watèe ka beuet droeneuh han, bak sagoe. Iet groh, iet groh. Nyan kira. Ho neuh, rupanya ureueng jak beuet teukeudi keunan geuéh teungeut geukira. Tapi bèk cit meunoe, neuteupeue teuk malam Jumat na beuet, beungoh nyan neujak ceumangkôi. Neujak pinah broh, neupeubuet-buet beuhék teuk, malam reuncana éh keunan nyan na kira. Nyan deungoe? Man bèk cit ladôm ureueng watèe geuteupeue ureueng teuk geujak meunan. Iet groh, geujak keudroe ladôm ureueng inong na tabek keubeue. Iet groh nyoe, iet groh jih ka. Mungkin awak ka ada apa-apa ada kon. Kon ada awak ada buka-buka ada buka. Jadi bèk, maka ureueng inong mak beuleuheun ureueng droe na neubeuet nyan. Ladôm bak ureueng droe na tabiat tikoh, tabiat keubeue, kupeugah bacut. Tabiat tikoh nyan doh, bagian cok meulikot. Teukeudi lam bajèe linto likot, ha, minat bajèe, geujak gobnyan, cuk, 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 cuk. Pum, lé 10 ribèe. Na lam gampông nyoe. Ladôm linto tanyoe jikeubah péng 10 ribèe. Reuncana preh ngon woe Banda Aceh keuneuk bi, yaitu, kupi SP Sanger Presso. Iwoe limong idéh Banda Aceh, yum kupi espresso, neudum saboh glah. Saboh aneuk kaméng yum. Geukeubah 100 ribèe. Geutanyoe paih rumoh teuh adalah tabiat tikoh. Ijih ijak, "Oh, linto geumanö?" Cuk, cuk, cuk. Tup 50 ribèe jih. Ipeuprung ju geudeh, syup, ibalai badai rông, suap, likot rumoh geudeh. Ijingok. Pasti nyang lagu nyan. Nyan tikoh nyan, tikoh rayeuk nyan. Geusok bajèe linto tanyoe geujak geudeh u keudè, u keudè laweueng. Hei, Markos, pat geuh? Lôn, lôn ka trok nyoe. Kos, padum lam doa kah? Nan tujoh, Bang. Oke, peutamong mandum keunoe. Kuat traktir awak gah ureueng nyoe. Si Markos bala moto suap keunoe u keudè laweueng. Hei, boh kupi martabak. Oh, weng, weng, weng. Oh, boh, boh ulu. Hei, boh ulu na. Oh, na, na boh ulu kah na deh, boh. Sab lé weng gagah dah, peugah bai na péng na, na péng gagah dah, sab dua. Ka lheueh peugah haba poh beurakah ngon gagah. Tanyoe. Hei, noleh. Hei, bil, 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 bil. Hai bil kan cok péng. Teruslah bil keunan. Dia lebuh, pecah sedekah lebuh. Alhamdulillah, jumlah seudeukah bak malam nyoe, masya Allah, 17.365.000 rupiah. Masya Allah. Pakabudi na titik lé gumpa baksa. Rupanya kon, 1.736.500. Masya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala neubalah beunyang na ureueng seudeukah malam nyoe. Dan na meuseudeukah na dua boh cara jisimak, nyang geuphon bak taniet seudeukah bunoe, yaitu tameulakée beubalah uroe kia. Na saboh teuk mak na toniet bunoe, ha? Bak neutiek seudeukah bunoe toniet. Sab neutiek. Jilon peurunoe beuh. Sab neutiek. Neudong bunoe, ha? Ya Allah, ya Tuhanku, lati. Neubi pahala seudeukah. Keu soe phon? Keu soe phon? Pane gurèe jih phon? Ata droe ka hebat that. Keu droe teuh phon. Meunoe cara. Peugah dati Adam. Ah, Tuhanku, neubi pahala seudeukah lôn keu lôn. Meusti kon keu lôn, keu guru Saipul nyoe. Meusti Nah, ya Allah Tuhanku, neubi pahala seudeukah lôn keu lôn. Nah, lheueh nyan barô keu ureueng chik keudroe telepon. Dan keupada keudroe ureueng chik lôn, dan keupada gurèe lôn, dan keupada gurèe-gurèe lôn, dan keupada ureueng saleh, dan keupada ureueng syahid, dan keupada kaum muslimin, kaum muslimat, baik yang masih hidup ataupun sudah gara-gara pahala seudeukah geutanyoe, meuleupie teuh ureueng lam kubu bunoe sidroe, ureueng saleh awai. Gara-gara na meunan meunoe. Na meunan meunoe. Jeuet neumanfaatkan meunan ibu meunoe lom, ha? Deungon beureukat pahala seudeukah, ya Allah. Hai lah. Nah, deungon beureukat doa ureueng nyan mandum. Ureueng toh, ureueng bunoe, toh ureueng bunoe. Ureueng chik tanyoe, ureueng saleh, aulia Allah nyan. Deungon beureukat pahala seudeukah, ya Allah. Peue tameulakée phon? Peue tameulakée phon? Peurumoh saboh teuk, lakoe saboh teuk. Kon, phon neubi beuseulamat iman lôn, ya Allah. Neuteurimong amal ibadah lôn, ya Allah. Neupeujôh daripada segala mara bahaya. Barô lakée-lakée. Meunyoe ladôm gohlom na kawen, peureulée linto beukaya, jeuet meudoa bak Allah, neubi beukaya, bék tuwoe lakée meunoe. Bék rhom lakée, "Ya Allah, neubi lôn linto beukaya deungon beureukat pahala seudeukah," sab geubi linto kaya. Lheueh meukawen ka kriet. Hai kaya jih. Tayue bloe boh iték limong boh saboh bloe. Taudeh linto kaya, na linto kaya kriet. Maka lheueh meudoa linto, beukaya, bèk tuwoe peuduek kaya jiwa ka. Nyan cara meuseudeukah mak. Hai, tapi mulai singoh bèk si reuncana meunoe, lôn peurunoe meunoe. Lheueh na ureueng troh seudeukah bak rumoh neuh, lheueh neutiek, ting su meusu. Lheueh neukheun ting, ijak ureueng mita seudeukah lé. Hoi, hoi, keunoe lé, keunoe lé, keunoe lé. Peue? Preh lé. Nyan pahala seudeukah lôn kan keu lôn. Dan keudua ureueng chik lôn. Dan pada gurèe-gurèe lôn. Dan ureueng saleh, ureueng syahid. Latée ureueng. Padum tiek ka nyoe ting that syeuruga. 1000 neutiek, 18 boh kubu peungeuh. Jadi jeuet meunan yue dong gob meunoe, beuleu-leu tiek, meunyoe hana yue dong gob hana peue. Cara jih meunan. Deungon beureukat pahala seudeukah latée droe, deungon beureukat droe nyan mandum, neumeudoa keu geutanyoe mandum, yaitu beuseulamat iman. Maka mak, nyan pahala seudeukah nyoe mandum tameudoa beugeubi singoh uroe kiamat keulak lé Allah geubalah setimpal keupada geutanyoe. Mak, berhubung watèe ka poh 12, lôn cukéh mantong 15 minèt teuk beuh. Jadi mak, neusimak duek teuk, ureueng nyang beuet adalah beutôi ureueng nyang cinta keupada agama Allah. Maka mak, sijeuem neuduek lam peungajian lagèe 60 thôn ibadah walau meugroh-groh deungon neuh. Hai, meuduek lam gampông nyoe lôn keuneuk tanyong na neumeurunoe lagèe nyoe jadi mak. Bèk singoh teuk ka han geutueng. Hai, keuneuk. Rhah jaroe phôn peue sunat peue wajéb. Beuteu'oh, pisahkan mana sunat mana yang, cok ié boh labah peue sunat peue wajéb. Cok ié rhah muka peue sunat peue wajéb. Uma nyoe that ureueng gampông nyoe. Óh lheueh nyan rhah muka inoe niet, niet nyan sunat peue wajéb. Hayo that gampông nyoe. Óh lheueh nyan cara niet kiban inoe, niet nyan peue sunat peue wajéb. Kiban cara taniet. Nyan bèk tanyoe. Simak, meunoe cara niet. Hai, meunyoe geutanyoe han sah uduk, han sah seumayang, nyan mak. Karena uduk merupakan perantaraan untuk melakukan amal ibadah seumayang. Watèe han sah uduk, nyan han sah seumayang. Empat, maka ureueng-ureueng nyang tem deungoe malam nyoe masalah uduk bèk watèe teuk, nyan merupakan ureueng-ureueng nyang keuneuk geubuka sang pintoe syeuruga. Lheueh takheun syeuruga, ngok ibadah, ngok mi bèk ibadah tu. Ka, lôn pernah i Bogor, lôn pernah meunoe hai cara rhah muka. Bak lôn tanyong rhah muka peue sunat peue wajéb. Geukheun, "Nggak pernah saya baca." Nyan ka meuramah lé. Ureueng-ureueng nyang hana rhah muka, geuniet bak rhah muka nyoe, nyan han sah uduk. Hai mak, teubalek lé ureueng baik. Hai, han sah uduk hana neuniet. Cara niet, saja lôn angkat hadas nyang keucil takheun, bèk rhot meukheun hadas nyang besar. Meunyoe meukheun inoe saja lôn angkat hadas nyang besar, payah tarah punggong-punggong. Maka di rhah muka bèk neukheun keu hadas beuh. Kiban neukheun saja lôn angkat hadas nyang keucil, meunoe neuputa lagèe até pati teutap siap minum. Padang gata buet peureuloh atasku karena Allah Taala, neugok-gok inoe tu sa, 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 sa. Óh lheueh nyan bibi le that-that ureueng han sah gara-gara bibi. Ladôm ureueng até geumubuk mirah bibi hana keunong han sah meunoe hai. Iya kan? Geugampét. Iya geuli lipstik color fit adi nempel bak pepet nyan. Nya geurah buka ha. Sah. Han, tapi kiban cit uduk nyang sah merupakan ureueng-ureueng nyang até geurah uduk, nyang até geurah muka, nyan bibi luhèh, seuluhèh-luhèh nyan. Ci peuluhèh deungon bibi luhèh kiban dah? Ci siap meunahan? Meunahan? Beumeukuprek lagèe bakat di dalam. Nah. Ka. Ureueng-ureueng nyang na ilmu meuri até geurudah ie, até geurudah ie. Nyan ladôm ureueng nyang na ilmu meunoe, leumboi labah. Ha, ho geumè ladôm ureueng até geurudah. Inoe hôi mè ie até grok-grok nyan ho geumè inoe. Ho geumè inoe. Geungut. Ho? Kupeurunoe saboh ileumèe jeuet. Meunoe, ha, keuneuk cok ie neuboh labah inan geumisyarah. Kiban misyarah meunoe, ha? Sab tacok ie taboh. Até tagrok-grok misyarah. Kiban misyarah meunoe, ha? Ya Allah, ya Tuhanku. Hai, dukon até peukeunong ureueng misyarah cit. Ha, leumah. Dukon até peukeunong ureueng misyarah cit. Mak, nyang inong-inong nyan, nyan bèk peukeunong lé gob, nyan bak ôk mudah peukeunong. Nyang keudua bak ukèe mudah peukeunong. Nyang keulhèe bak silop, bak silop beuh, bak kalang silop nyan. Maka silop adak neubloe lhèe ribèe mai toh u lam rumoh lôn ba. Meunyoe ikréh nyan, ipeuduek rija nyoe, siat main gitar. Siat main gitar. Maka peureulèe, nyan meunyoe ukèe bèk tiep-tiep meurangkapat, ôk bèk tiep-tiep meurangkapat, maka ôk tanom. Meunyoe ka lheueh tanom, ieu lewat peukeunong nyan hana aktif lé ka keunong bumoe. Ka maté. Tampak mandum. Ha, ka ulang lam maksud. Até geutanyoe boh ié labah di meusyarah meunoe. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, ya Allah, neubi beureuet desya lôn. Wah. Na barokon lagée nyan. Pane barokon, até ka na ié labah, pap, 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 peng nibak inong, hai tuwöng nyoe. Óh lheueh nyan nyang ngon nyang tuwöng maki, ikah kiban lagée bawah, icok ié, pap, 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 peng. Jadi kai goe lhée uroe na. Jak keudeh seumayang. Allahu Akbar. Uri sampéng. Apa lupa leubeh di gong dia. Hai lhée uroe na sikai goe uri prek apa jago no. Abéh seumayang sayang panitia meulasah atau meuseujid sama di tiko di ateueh loteng. Singoh meuyak ék yak koh yak yak prek hati kau maté. Kau hakim lagi kem ié lorong kedua. Ka, óh lheueh geutanyoe meunan bicara kiban, "Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, neubi beureuet desya lôn, pam meuruwah." Nyan barô beutôi ureuëng meuwudhu. Na beurakan. Tapi troh lôn keunoe bahagia neuh. Paih di akhé keuneuk peugah haba paih poh 12. Meuteumeung peugah nyan, nyan luar biasa mulai malam singoh ataupun singoh meuwudhu, bék si meunoe lôn peugah meunoe. Jak bak kulah, beutuoh pisahkan. Toh sunat, toh wajéb, meuneujak di droeneuh. Nyoe sunat, nyoe sunat, nyoe wajéb, nyoe larah muka wajéb, nyan ka beuramah. Karu bandum. Meunan cit boh ié labah, bék lheueh kheun, bék lheueh boh ka lheueh kheun. Pak neuboh. Allah, ya Allah, Allah, paham deh. Jadi bék kheun, tapi meuisyarah kiban, kheun meunoe meuisyarah. Ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe lôn ruwah ié nyoe, neubi beureuet desya lôn, pam ruwah. Jadi sigoe meuwudhu meunyoe na ilmu meuteumeung lhée goe lakée keuampunan desya mak. Maka lôn ulang sigoe teuk, meunyoe tanyoe na di abeuet, yakinkanlah geutanyoe troh keunoe bandum, nyoe ilôn yakin ureuëng droen singoh meurupakan ureuëng-ureuëng nyang akan meurumpok ridha Allah. Até taat neuh keupada Allah, taat neuh keu Rasul, yakinkanlah nyan adalah meurupakan ureuëng-ureuëng nyang tem beuet. Maka mak lôn ulang sigoe teuk ureuëng meuwudhu, begitu pisahkan mana sunat dan mana yang wajib. Contoh, rah jaroe phon itu adalah sunat, rah abah sunat, rah muka adalah wajib, ini rah muka wajib, oleh nyan rah jaroe sampai troh singkée adalah wajib, rah ôk keunong ôk, rah dho-dho nyan, keunong ôk mulai ôn, nyan adalah wajib, rah punyueng sunat, rah gaki wajib. Tertib adalah, ulang sigoe teuk, rah geupunyueng sunat, rah aki wajib. Tertib wajib. Maka mak, berhubung teungku-teungku geutanyoe jeuem ka teulat bacut, maka mudah-mudahan geutanyoe malah tacok kesimpulan laju. Geutanyoe seumoga beurôh singoh lam ureuëng nyang tem beuet, ureuëng jak mita ilmu nyoe meurupakan ureuëng nyang geukira jroh dan cinta keu Allah, cinta keu Rasul, sebagaimana neupeugah lé Allah, "Wa may yuti'illaha wa rasulah." Sibarang gasoe taat kepada Allah dan keu Rasul-Nya, fa ulaika ma'alladzi an'amallah, maka mereka tersebut akan bersama dengan ureuëng-ureuëng nyang geuberikan nikmat oleh Allah. Tacok keusimpulan malam nyoe, bandum geutanyoe gurée lam golongan nyan, meunyoe geutanyoe peureulée udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meuninggal lagée meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, perlindungan pada orang panas, petunjuk daripada kesesatan, maka beuseuring-seuring neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Maka mak, berhubung watée ka poh 12, ureuëng bayeue theh, maka tasambong keumbali bab seumbahyang laén kali karena panyang that. Mungkin na keunong lôn daerah nyoe teuk jeuet neujak. Maka inoe soe beuet jaroe rah biasa, peue droeneuh beuet jaroe, peue lôn baca doa, peue droeneuh beuet amin kiban inoe rah. Lôn baca doa droeneuh amin na. Oh, sama geudeh lah, peue lôn jaroe peugah lôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا وذنوب ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripada-Mu datangnya keselamatan, kepada-Mu pula kembali keselamatan. Karenanyalah, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan maha tinggi Engkau yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan. Dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun, dan dari kejahatan para musuh dan syaitan, dan dari kejahatan bisikan nafsu yang selalu menyuruh kepada kejahatan. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah yang Maha Merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia ini. Dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta tidak ada rasa kasih sayang kepada kami. Dan berilah kepada kami kebaikan dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau kuasa di atas segala sesuatu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Meunyoe menyinggung perasaan mak-mak, kan peumah dong? Abu, kan peumah dong? Mudah-mudahan gampông sagoe nyoe beu selalu Allah bri keudamaian, deungon beureukat khauri Maulud bunoe beu Allah bri yaitu keuseunangan, keumeunangan, mudah rezeki dan jiôh daripada mara bahaya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Muhammad Official.